Qanillisullu oqaluttuarpara. Godt. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa ullumikkut, tassa marsip ulluisa 20-anni ukioq manna ataatsimiinneq aappassaa ingerlatissavarput. Oqaluuserisassat immikkoortut tamakkerlugit tassa tamalaat aammalu oqaluuserisassat akuersissutigineqarnerat ilanngullugit 27-usussaapput. Taamaalillunga tikilluaqquassi tamassi. Taava tusarnaartut eqqarsaatigalugit oqaatigissavara Nanortalimmi kommunip allaffiani peqataapput Masana Petersen sinniisuulluni Kirsten P. Isaksenimut taavalu Kim Eskiassen Siumut aamma, aammalu Mannarsi Simonsen Siumut. Taava oqarasuaatikkut imaluunniit tusarnaarititigut peqataapput Anders Olsen Siumut, Mogens Carlsen ulluinnarni nukarujuk Inuit Ataqatigiit. Taavalu Peter Lund aamma Inuit Ataqatigiit. Taava Narsami kommunip allaffiani peqataapput Sofia Olesen Inuit Ataqatigiit aammalu Angutitsiaq Isbosethsen Inuit Ataqatigiit. Taava maani inersuarmi Qaqortumi kommunip allaffiani peqataapput Simon Simonsen Demokraatit, Karen Marie Køgh Frederiksen Demokraatit, taakku marluk taasakka massakkut siullerpaamik Demokraatinut tunuliaqutaqartut kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi peqataalerput. Taavalu Margrethe Thorup Andersen, aamma Demokraatit. Taavalu Bibi Kielsen, Inuit Ataqatigiit. Marius Nielsen, Inuit Ataqatigiit. Pipaluk Larsen, Inuit Ataqatigiit. Taavalu Stine Egede, soorunalimi aamma. Taamaalilluta tamatta taallat peqataavugut. Yes. Oqareernittut ullumikkut ataatsimiinnitsinni oqaluuserisassarpassuupput. Anisitaagami isilaariarlunga. Aallartissutigisartagarput, aallartissutigissavarput tassalu ullormut oqaluuserisassat akuersissutigineqarneri. Taanna pitinnagu nuannaarutigalugu tusarnaartunut oqaluttuarilaassavara ullumikkut Aalasa aallaavigalugu nunaqqatit ilaat Qarsersaq Tikkili Kleist aaqqissuussaanik innittarparujorujussuit, politiit oqarneratut immaqa 400, 500 akornanni amerlatigisut illoqarfipput nuannersoruttortoq pisuttuarrapput ullaaq qulit qeqqaninngaanniit taannalu naggataatigut illoqarfiit qeqqani katersiinermik inerneqarpoq. Assorsuaq nuannerpoq, tullianigooq aamma aaqqissuusseqaqqissooq qaammatit marluk qaangiuppata. Tassa kaammattuutigerusunnaqaaq sumiuna tamanut, taamatut aaqqissuussinerit itsit ingerlanneqartarnissaat. Una periarfissaq iluatsillugu Tikkili aamma uanga qujaffigeqqikkusuppara. Yes, oqaluuserisassat aallartissutigissavarput akuersissutigineqartarnerisut allatulli. Ullormut oqaluuserisassat akuersissutigineqarnissaat. Siulliulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq, uagut Demokraatininngaanniit akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaluuserisassat taama sikkertartippiuk akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Masana Petersen, Siumut, takanna. Siumuminngaanniit aamma taama sikkertartillugit akuersissutigaarput. Qujanaq tamassinnut. Taamaasilluta immikkoortut tullianut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassalu aningaasaqarnikkut killiffipput. Ullumikkut aningaasaqarnermut pisortarput, pisortarilernikuusarput, tassa Arne Andersen nammineq siullermeerluni saqqummiussissooq. Arne, takanna. Qujanaq. Neriuppunga aallaqqaatigalugu akuerisinnaagissi ilaatigut danskit oqaasii atulaartassagikka. Kalaallit Nunaannut uterluni nuanneqaaq, kisianni kommunip iluani oqaatsit atortakkagut allaanerujussuugamik Bibiminngaanniit Brugsenimut oqaluullugu. Kisianni aningaasaqarnikkut killiffipput. Siulliulluni allaqqavoq millionit nikeraartarneri akissarsianik udbetalerisarneq taavalu bloktilskud isertittat, taavalu acontoskatti qanoq ingerlasarnersut. Tamakkua tamarmik allaqqapput. Imaattorlu takusinnaavarput qanoq pissuteqarnersut aningaasanik atuinitsinnut. Aningaasanik atuinitsinnut ukiup aallaqqaataaninngaanniit martsip aallaqqaataanut 17 procentimik atuisimavugut. Ullumikkut kisitsisit misissorninni 22 procentimik atuisimavugut. Taava eqqarsaatigigutsigu ullumikkut 20-aasoq. Taavalu qaammatip pingasut ingerlanerani 8,5 procent atorneqarsinnaanerani aningaasanik atuinerput ingerlanera ajorpianngilaq. Taanna aamma pissutaavoq qaammatit marluk siullerni atuinikuunerput annertulaarnikuugami aamma sapaatip akunneri siuleriikkaarlugit ukua killiffiit nassinneqartarnerani takusinnaavasi akiligassagut isumageqqullugit taavalu aningaasallu qanoq atornissaanut mianersortussaalluta. Taava tassanngaanniit bankimi qanoq isikkoqarnersoq. Aningaasat sillimmalluta atornissaanut eqqarsaatigigaangatsigit bankitsinni aningaasat qanoq isikkoqarnersut. Taamatut oqaruma isumaqarpunga aningaasat tigusariaannaat likviditetimi taasartagarput. Taakkua ilaatigut ernumanarsinnaasaramik. Taava kisianni aatsaannguaq taava aningaasanik atuivallaarnerput qaammatit siuliini massakkut aaqqikkiartuaarusaarpoq taavalu atuinerporlu nalinginnaasumik ingerlalluni. Taamaammat aningaasat tigusariaannaat aamma taamatut ingerlalluarneq aamma takuneqarsinnaanngorpoq. Taavalu qaammat nutaaq aallartinnikooriarmat taavalu inuit amerlassusiit Kommune Kujallermi aamma ilanngussanik takuneqarsinnaavoq. Taava makkua saqqummeeriikkanni arlaannik apeqqutissaqartuarnerluni. Taamaappasinngilaq, tassa taakkua saqqummiunneqartartut nalinginnaasumik tusaatissatut tamatta tigusarparput, aamma taanna ullumikkut taamaappasippoq. Oqaasissaqartoqarpasinngilaq. Yes, tassa Arne oqarneratigut uninngasuutit aningaasaatigut isumalerujussuupput, kisianni tassa maluginiassavarsi sapaatip akunneri tamaasa kommunalbestyrelsimi ilaasortat nassitsivigineqartarput aningaasanik killiffitsinnik. Aamma taamaalillutik malinnaalernikuunertik iluarisimaaraat uanga aamma malugisarpara, taamaalillutik apeqqutissarpassuusinnaasaraluartut ilaatigut immaqa pinngitsoortarput malinnaatinneqarnermikkut. Tassa innuttaasut immaqa amerlanerpaat nalunngereerpaat aamma kassekreditteqarpugut, bankininngaanniit kassekreditsilerneqarnikuuvugut, namminersornerusoqartussat aamma akuerisaanni. Taamaalilluta sippuigaluaraangatta pissamaateqartuaannarniassagatta. Kisianni taakku sapinngisamik kassekreditsit ativinerput minnerpaaffimmiinnissaa taanna kissaatigiuaannarparput tamatta. Yes, Arnemut apeqqutissaqartoqarpasinngimmat taamaalilluta immikkoortoq taanna tusaatissatut tamatta tiguarput, immikkoortullu pingajunik ingerlaqqissinnaalluta. Tassa tassani aamma pineqarpoq aningaasanut tunngasut, tassalu missingersuutit tassa killilerneqarnerisa suliarineqarnissaat. Tassa aningaasalerisarnigut siornatigut aatsaat ukiakkit missingiutit taakku ikkunneqartaraluarput. Kisianni ukiut kingulliit aamma periutit allanngornikuugamik, aamma pissutsit allanngornikuugamik, atortorissaarutigut allanngornikuugamik. Taamaammat oqinneqarsuarnik tamakku suliassat suliassanngornikuupput siunissami. Taamaammat immaqa oqaluttuarisaanermi aatsaat taama siutitsigisumik aappaagussamut 25 aningaasat ramminik taasagakku ikkunneqarnikuupput massakkut. Kisianni tassa isumaqanngilaq taamatoqqissaaq isikkoqarlutik ukiaru novembarip naalernerani nakkataarutaasumik suliarineqarumaartut. Tassa una immaqa qallunaatut oqaatigalugu råmaterialiuvoq. Tassa suliareqqitassaavoq annertilaartumik. Kisianni taanna uanga oqaasertalerpallaartinnagu Arnep saqqummiutilaassavaa, Arne takanna. Immikkoortoq pingajuanni. Qujanaq. Ukioq 2025-mut missingersuutit killiliussaat. 2024-minngaanniit kopiuvoq. Imatut paasisassaavoq, missingersuutit 2024-mut. Taakkua 2 procentimik qaffanneqarnikuugamik kommunalbestyrelsip ukioq kingulleq akuerisaat. Taanna pissutigalugu periarfissagut inatsisit malillugit annikillinikuugamik. Taavalu siusinaarnerput aamma pissutigalugu sulinaluarput bloktilskud qanoq isikkoqassanersoq. Akileraartarnerit qanoq aamma isikkoqassanersut sulinaluarput. Taavalu pris- og lønfremskrivning. Naalakkersuisuninngaanniit aatsaat qaammatip tulliani pisussaavarput. Taavalu isumaqatigiissutit overenskomster. Aamma taakkua sulinaluarput qanoq isikkoqarnersut. Kisianni 2025-mut missingersuutinik killiliussanut råmaterialitut suliarisinnaavarput, taavalu oqarluta 2024 kopeeralugu 25 ammarsinnaallugu, tassanngaanniilu eqqartorsinnaanngorlugu missingersuutit 2025 qanoq isikkoqassanersut. Taava ukua taasakka, bloktilskud, akileraartarnerit, isumaqatigiissutit, tamakkua apeqqutaasupilussuupput. Qaammatip tulliani qanoq isikkoqarumaarnersut. Taavalu aningaasanik atuisarnitsinni akissarsianut tunngasut 50-60 procentimiikkamik, taamaammat taakkua isumaqatigiissutit pingaartupilussuupput qanoq isikkoqassanersut. Taavalu naluarput suli qanoq uagutsinnut isumaqassanersoq, kisianni immaqa sipaarnissanut arlaatigut ujaarlertariaqassaagut. Taanna massakkut taaginnarusuppara, kisianni suli naluarput aatsaat tamarmik, når vi har fået alt materiale. Taava aamma taalaarusuppara økonomi- og erhvervsudvalgsmødemi budgettiliortarnerput, taavalu aningaasanik aqutsinermi malinnaanerput, taavalu ilissi politikerinut qanoq saqqummertarneripput aamma eqqartulaarumaaripput, missingersuutinik killiliussanut 2025 tunngasuni suliaqalerutta. Taanna pissutigalugu massakkut uanga kisitsisit isiginnaarukkit suli kontoplani qangarnisaq Informatikkiminngaanniit atorneqartarnikoq. Taanna suli atorneqarami. Kalaallit Nunaat kontoplanimik nutaamik pinikuuvoq 2018-imi. Taavalu Sermersuumi siullerpaalluni taakkua atorneqarnikuupput. Taanna kontoplani malillugu taavalu ilissinnut qanoq atorneqarsinnaanersoq aamma eqqartorumaarparput. Taava ukioq 2025-mut missingersuutinut killiliusat opsummeripallalaariarlugu 2024-mut assigivaa. 2 procentimik qaffaanikuunerput 24-mi pissutigalugu. Periarfissagut qanoq isikkoqarnersut suli naluarput, kisianni paasiumaarpagut. Taavalu ja, taamatut nalilerniarpara. Naluara. Yes. Apeqqutissaqartoqarnersoq. Tassa Arne oqareerneratuut, ukioq manna isumaqatiginninniarnerit susassaqarfippassuarnik ingerlanneqarput. Aamma ilimanarpoq ilai annertulaartumik immaqa qaffaavigineqaratarsinnaasut. Taanna qujanassaqaaq taakkununnga pineqartunut. Taamaattorli uagut ilutsinni aningaasatigut piareersimaffigivallaarsimanngisassavut, tassa nalugatsigimmi ila isumaqatiginninniarnerit qanoq inerneqarumaarnersut. Imaaratarsinnaavoq ilutsinni tassami aningaasaatitta iluani nassaarniartariaqarumaartugut. Taanna tassunga killikkut suliarissaqqaarparput. Aamma ernumagivallaanngilarput iluatsissaqqaarmat, aaqqissaqqaarmat. Taava aamma Arne oqaatigereeraatut tassa maajimi tema taageqarumaarpugut, kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa sioqqullugu, konto isikkussaa, allanngutallannissaa Arnep nassuiaalluarniassammagit kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut. Uku sungiusimasavut, ilikkarnikuusavut qimallugit tassami sulisalissagutta aamma ilisimasariaqaratsigit assigiinngitsut tamatta qanoq isumaqarnersut. Taamaattumik pissangalluta taanna utaqqissavarput. Taamanikkut kisianni ataatsimoorluta tamaani sammiumaarparput. Yes, Arnemut apeqqutissaqartoqarnerpa allanik? Taamaanngippat partiit oqaaseqartuunik ingerlassuugut, siulliulluni oqaaseqarsoq Bibi Kielsen. Pisortaaneq nassuiaataanut qujanarujussuaq ersarissunut. Nuannerpoq aningaasanik tunngasunut ilisimasaqarluarpasinnerit tunngavigalugu nassuiaateqarnerit. Allaavinnginnami uappaassakka ersarinnerulersi. Tassami aamma oqaatsit atuineq aamma pingaaruteqartarpoq, taamaattumik soorlu suliatit nalunngippasukkutit nuanneq. Taava aamma uanga sulininnut tunngavissakka aamma taamaalillutik ersarinnerusut illit pissammata. Taava Inuit Ataqatigiinni oqaatigissavarput ukua missingersuutit saqqummiunneqartut ingerlatsivik inassuteqaatai 2025-mi missiliutinik killiliissan siunnersuutit ingerlatsivik inassuteqaatai tunngavigalugit Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerigatsigit. Qujanaq, tullinnguuppoq Simon Simonsen, takanna. Ja, qujanaq, uanga aamma tassa Demokraatininngaanniit Arne saqqummiinermut ersarissunut aamma uanga qujavugut, kisianni uanga borgmesterinut aqqilaarusuppara tassa missingersuutit sinaakkutissaat kingusinnerpaamik maajimi akuerineqartussaapput. Uani borgmesteri oqarami siornatigut ukiaanerani akuersissutigineqartartut. Taamaannginnami. Maajimi. Kingusinnerpaamik maajimi akuerineqartussaapput. Aamma aningaasaqarnermut pisortaanerup maannakkut oqarneratut suli piariigassat aammalu utaqqisat utaqqineqarmata taamaammat ersarissumik suliap ingerlanneqarnissaa suli piareerneqanngilaq, aatsaat tassa qularnanngilaq maajimi sulinerput iluamik aallartissavarput aamma ataatsimiititaliani. Kisianni ilumut aningaasaqarnermut pisortartaarnikuulluta aamma uagut qujavugut ersarissumik taamatut paasissutissiineranut aamma sulilluarnissaanut kissaalluakkuloorlugu suleqatigilluarnissaanillu pissanganarporlu piffissami aggersumi missingersuutit aamma suliarinerat qanoq tamatsinnut inissikkumaasanersoq soqutiginarpoq. Kisianni qujanaq. Ilumut tassa kukkusumik oqarnera ajuusaarutigaara, tassa maajimi siullermeerinnittarpugut. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Masana Petersen, Siumut, takanna. Qujanaq, uagut taama pisortartaamut aamma qujavugut ersarissumik nassuiaammut, aamma uagut Siumuminngaanniit taanna akuersissutigaarput. Qujanaq. Yes, qujanaq, tamanit akuersissutigineqarpoq. Taava immikkoortut tulliani ingerlaqqissuugut, tassa immikkoortut sisamaanut, tassani pineqarpoq Kiista P. Isaksen, kommunalbestyrelsimi tunuarallarnissamut kissaataa. Tassa Kiista P. Isaksen ukiarmi, ukiup naalersoq allamaterfittaarnini politikkikkut atassuteqartussaanngitsumik suliffeqarfittaarnini aallaavigalugu tunuarniuteqarpoq, ima sulinngiffeqarnissaminut kissaateqarpoq. Tamannalu kingullermik ataatsimiinnitsinni suliareeriaraluarparput, kisianni inassuteqaat kukkutallalaarsimammat, niutitut allaqqammat taanna kinguartittariaqarsimavarput ullumikkumut. Taamaattumik apeqqutigissavara, imaluunniit oqaaseqarfigineqarusunnerluni siullermik Pipaluk, naa, Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit Kiista P. Isaksenip tunuarniuteqarnera maanngaanniit suliunnaarallarnissamut tunniuteqarnera akuerivarput. Aap, nipaa ajulaarmat tusarnaattunut oqaatigilaassavara, tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma taanna taperserneqarpoq tamakkiisumik. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Maria Kyed Frederiksen, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq. Uaguttaaq Demokraatininngaanniit una Kiista P. Isaksenip qinnuteqaataa akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Mannarsik Simpson, Siumut, takanna. Tassa uagut aamma Siumuminngaanniit akuersaarparput. Yes, tamanit akuersissutigineqarpoq, qujanarlu. Taava tullinnguullugit suliarissavarput tassa Kiista P. Isaksen, immikkoortut tallimaanni ingerlaqqissuugut, tassani pineqarpoq Kiista P. Isaksenip suliunnaarneranut atatillugu inissaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami inissaq Siumuminngaanniit inertalerneqartissaq. Taanna siulliutissavarput. Aningaasaqarnermi inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliami Siumumiit kina innersuunneqarnersoq tusalaartigu. Kim Ezekiassen takanna. Ja, qujanaq. Christa P. Isaksen aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami ilaasortaajunnaarnerani Siumumi innersuussutigissavarput Masan Petersen, taavalu sinniisissatut Kim Ezekiassen. Tassa sinniisussaq allanngornavianngilaq. Taamaallaat Siumup inittaliinissaa Kista inaanut sinniisussaa ingerlaannartussaagami. Aap, Masana Petersen, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortassatut innersuussutigineqarpoq. Siulliulluni oqaaseqassooq Pipaluk Larsen Petersen. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Ja, uaguttaaq Demokraatininngaanniit Masana, ja, qanormana, siunnersuutigisaa tapersersorparput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassapput Siumuminngaanniit. Ja. Mannarsi. Hej. Aa, tassa uagut Masana innersuupput. Godt. Torrak, qujanaq. Tamanit tassa taamaalilluni Masana aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilaasortanngorneranik tikilluaqquarput. Immikkoortup tullianut ingerlaqqissuugut tassa arfernganut. Tassani aamma pineqarpoq Kiista P. Isaksenip inigisimasaa. Tassalu avatangiisinut ataatsimiititaliami teknikkimut avatangiisinut ataatsimiititaliami ilaasortaaffik. Tassani aamma Siumut kissaatigissavara innersuuseqqullugu. Takanna. Ja, uagut Siumuminngaanniit Kim Ezekiassen ataatsimik tassunga innersuupparput. Qujanaq. Siulliulluni oqaaseqassooq Inuit Ataqatigiinninngaanniit Pipaluk Larsen Petersen. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Marie Kyed Frederiksen, Demokraatit. Tassa uaguttaaq tusaasissatsigivarput Demokraatit. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Masana Petersen, Siumut. Tassa uanga innersuussarput. Qujanaqaaq tamassi. Taamaalilluni Kim Ezekiassen teknikkimi miljøudvalgimut tassa avatangiisinullu ataatsimiititaliamut ilaasortanngorpoq. Immikkoortoq arfineq-aappaanut ingerlaqqissuugut, tassani aamma pineqarpoq qinersinermi siulersuisuni ilaasortassaq nutaaq, tassa kingullermik, tassami qinersinermi 2021-mi ilaasortaasussat tassani pingasuusarmata, tassani aalajangernikuuvugut partiit tamarmik ilaasortaatitaqassasut. Taamaalilluta taamanikkut Kim Ezekiassen Atassut sinnerlugu, Sofia Olsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugu, taavalu Kiista P. Isaksen Siumut sinnerlugu, uangalu borgmesteritut siulittaasutut tassani ataatsimiititaliami inissisimassasunga. Massakkut pissutsit uunga killiffitsinni allanngornikuupput, taamaalilluni uanga innersuussutigerusuppara. Uani Kim Ezekiassen Siumut sinnerlugu peqataaginnassasoq, Sofia Olsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugu peqataaginnassasoq, taavalu Demokraatit innersuussuteqassasut uunga ilaasortaatitaqartassaminnik. Demokraatit innersuusseqarnissaanik kissaatigissavakka. Kissaateqarfigissavakka. Simon Simonsen, takanna. Ja, qujanaq. Uanga Demokraatininngaanniit innersuukkusupparput Margrethe Thorup Andersen. Qujanaq. Oqaaseqartussaq Pipaluk Larsen Petersen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Tullinnguuppoq Siumuminngaanniit Kim Ezekiassen, takanna. Ja, uagut aamma innersuuffigaarput Demokraatininngaanniit ilaasortaatitaqalissasoq. Ja. Tusaatissitsigivarput. Aap, qujanaq. Aamma Siumuminngaanniit, aamma Demokraatininngaanniit tusaatissatut aamma tiguaat tamarmik. Akuersissutigivaat. Taamaalilluni qinersineq ataatsimiititaliami ilaasortanngorpoq Margrethe Thorup Andersen. Qujanaq tamassinnut. Taava sinniisussat, Kister P. Isaksen sinniisussaaffii, tassalu immikkoortut arfineq-pingajuannut ingerlaqqissuugut. Tassani pineqarpoq Kister P. Isaksenip sinniisussaaffia isumaginninnermi ataatsimiititaliami. Taanna Siumuminngaanniit initalerneqarnissaa, innersuussisoqarnissaa kissaatigissavara. Manna takanna. Ja, Siumuminngaanniit innersuupparput Kim Ezekiassen. Aap, qujanaq. Pipaluk Larsen. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusaatissatsigut. Qujanaq. Karen Marie Kyed Frederiksen, Demokraatit. Uagut aamma Demokraatininngaanniit Kim Ezekiassen, qanormaa, tusaatissitsigivarput. Aap, qujanaq. Siumuminngaanniit Masaana Petersen. Uagut Kim innersuunneqarnerani tusagassatut aamma tiguarput. Tassa qujanaq tamassinnut. Tassa Kim Ezekiassen tassunga sinniisussanngorpoq. Immikkoortoq arfineq-samaanut ingerlaqqissuugut. Tassani tassa ilisimatitsissutaasoq una. Taamaasilluta inissitsitereriaratta tassa sinniisussat tulleriiaarneri. Yes. Sinniisussat inissisimaneri, tassa tusaatissatut uani tigusissat saqqummiunneqarput. Kisianni takusinnaavara uani ataatsimut amigaateqartugut tassalu Kister P. Isaksenip tunuarneratigut, tunuarluni akuersissutigineqarnerani oqaatiginngitsuuara tassaavoq Masaana Petersen taamaalilluni Iluittumik ilaasortanngorpoq kommunalbestyrelsimut. Yes. Taamaalilluni uku sinniisussat inissisimaneri takusinnaasasi. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit ilaasortat allanngunngimmata Ditte Isaksen sinniisussat siullertut. Taava Asmus Hansen tullinnguuteriarami Amos Ezekiassen, taava Ingemann Dorf, taava Henrik Brummersted. Taava Siumumut sinniisussatut tassa taanna misissortinnerani paasinartoq ima isikkoqarpoq. Ole Jørgen Davidsen, Siumuminngaanniit tunuarsimagaluarluni, sinniisussatut siullertut tassani inissisimaannartussaasimavoq. Taava tullinnguuttussaavoq Benjamin Kielsen, taava Karla Bisgaard, Monika Dorph, Annasi Kleist Karolussen, eller, ja, Kleist Karolussen. Tassa taanna ilisimatitsissutaannaavoq. Yes, tassuuna oqaaseqartoqarusunnerluni. Simon Simonsen, takanna. Ja, uagut Demokraatininngaanniit Masaana pilluaqquarput aamma maannakkut kommunalbestyrelsimi issialerneranut sulilluarnissaanut, suleqatigilluarnissaanullu aamma kissaaparput. Taamatut oqaaseqalaarluta uku tusaatissatut tiguagut, taamatut inissisimalerneri maannakkut sinniisussaasut. Qujanaq. Yes, qujanaq. Tullinnguusoq Pipaluk Larsen Petersen. Masaana Petersen aamma kommunalbestyrelsimi isernerani tikilluaqquarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq. Yes, tassa tamatta Masaana tikilluaqquarput. Oqangajappunga inuiannut nuannaaqullugu. Masaana takanna. Tassa aamma taanna Nielsen saqqummiunneq tusaatissatutsiuarput kisianni tassa apeqquteqassamaaraluarpoq kisianni borgmesterip nassuiarannerata kingorna paasivarput. Taava aamma apeqqutip pinngikkaluarlugu tusaatissatutsiuarput. Qujanaq. Qujanarlu. Taamaalilluta immikkoortut qulingannut ingerlaqqissuugut. Tassami pineqarpoq atorfimmi nuutitsinissamut qinnuteqaat. Tassa teknikkimik avatangiisinerlu ingerlatsiviup allattoqarfik isumassioqatigalugu inuussutissarsiornermut siunnersortitut atorfiup allattoqarfimmi teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivimmut nuunneqarnissaanut qinnuteqaammik siunnersuuteqarluni kissaateqarpoq. Atorfiup nuunneqarneratigut suliassaqarfimmi tassani suliassat pisarineqqulissapput kiisalu suliassaqarfimmi suliassanut allanut taputartuunneqarsinnaanngussallutik. Tassa aningaasartai malitsigissavai, tassa malinnaaginnassapput, imaanngilaq aningaasanik nutaanik qinnuteqartugut, piumasaqartugut, kisianniliuna atorfik, qanoq oqasunga, ilivitsuunerusumik atorneqalernissaa siunertaralugu taanna suliaq ingerlanneqarsimasoq. Taannalu teknikkimi ataatsimiititaliami, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarnermini tamanit akuersissutigineqarnikuuvoq. Siullerluni oqaaseqarusuppoq Moritz Carlsen, ulluinnarni nukarujuk. Qujanaq. Tassa inuussutissarsiornermut siunnersortitut atorfiup allattoqarfimmi nuunissaa imaattoq pisarinerulernissamut aamma tunngaveqarmat. Taavalu aamma suliaqarfinnut sulissunut allanut taputartuunerulersinnaanera pitsagalugu aamma qilanaaralugu taamaattumik ingerlatsiviup inassuteqaataa Inuit Ataqatigiinni tapersersorlugu akuersissutigaarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Tassa uaguttaaq aamma Demokraatininngaanniit una akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Kim Ezekiassen, takanna. Siumumi uanga aamma akueraara. Yes, tamassinnut qujanaq. Immikkoortut aqqarnganut ingerlaqqissuugut. Tassani pineqarpoq Kommune Kujallermi iliujammeqarnerup tamakkiisumik Nanortallip illoqarfiani ataavartumik ingerlanneqalernissaa siunertaralugu piareersaateqartoqarnissaanik siunnersuut. Tassa Nanortalimmi iliujamik ilaa maanna meeqqerivittut atorpoq. Ukiunilu qaninnerni Nanortalimmi meeqqerivik nutaaq atuutilerpat illup tamakkiisumik iliujammitut atulerneqarnissaa naatsorsuutaavoq. Tamakkiisumik atorneqaqqissinnaanngoriarpat inissat 30-nit ikinnerunngitsut pigineqalertussaapput. Inerisaanermut ingerlatsivimmik takussutissiaa ukiuni tulliuttuni tallimani tassa iliujammimi najugaqartussanik naatsorsuutiginninneq takugaanni Nanortalimmi iliujammimi tamakkerlugu najugaqarsinnaanerat periarfissaalluarpoq. Suliap siornatigut aalajangiussisimaneq imaappoq. Suliap suliakkiissutigineqarnera kommunalbestyrelsimi inerisaavimmi ingerlatsivimmi ataatsimiititaliami suliarineqarnikuuvoq. Tassanilu ataatsimiititaliamut saqqummiunneqannginnerani inerisaavimmi ingerlatsivik atuisunik isumarsortitsilluni misissuititsivoq. Atuisunit misissuititsinermi angerlarsimaffiit 16 akissuteqarput. Atuartut angerlarsimaffinnik atuilerumaartussat 30-upput. Angerlarsimaffiit misissuiffigisat Qaqortup Narsallu nunaqarfiineersuupput aamma nunaqarfinni atuarfeqanngitsuneersuupput, taamaattuttaaq angerlarsimaffinni atuartitsivinneersut misissuinitsinni aallaavigaagut. Misissuititsinerup ersarissumik takutippaa tamakkiisumik Nanortalimmi iliujammeqalernissaq naapertuutinngitsoq. Isummersuutit aallaavigalugit ingerlatsivimmi akuerineqanngitsoq inassutigineqarpoq. Taamaattumik pisortaaneq inassuteqarpoq imaattumik ataatsimiititaliap aalajangernera qineqarnissaanut innersuussuteqarluni. Taannalu aningaasaqarnermi aamma ataatsimiititaliami aamma malissimavarput. Aamma inerisaavimmi ingerlatsivimmit tamarmiusunit akuersissutigineqarsimavoq aammalu aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami suliarineqarmat aamma taanna tamakkiisumik akuersissutigineqarsimavoq. Taamaattumik apeqqutigissavara. Aana una saqqummiutilaassavara aamma. Naliliinermi, misissuinermi tunngavilersuutigineqarsimasut makkuupput. Angerlarsimaffiit 16 akissutiminni tamakkerlutik Qaqortumi atuartunut angerlarsimaffeqartitsilluni angerlarsimaffimmiititserusullutik nalunaaruteqarput. Tassunga tunngavilersuutigisaat makkuupput. Qaqortoq qaninnerummat Qaqortumi ilaqutaqaramik meeqqatik Qaqortumi peroriartormata meeqqamik ikinngutai nalunngisaallu Qaqortormiuummata Qaqortumi atuarfimmi ilinniartitsisut atuartullu angerlarsimaffimmi sulisut, atuarfiullu angerlarsimaffiani sulisut toqqissisimaffigigamikku. Qaqortoq toqqissisimaffigigamikku meeraqatitik qaqugukkulluunniit atorfissaqartitsilissagaluarpata Qaqortoq qaninnerummat. Taava Nanortalimmi atuartut angerlarsimaffianiititsinissamut oqariartuutit orniginartitsinnginnermut tunngavilersuutit taaneqarsimasut tassaapput Nanortalimmi ilisarisimasaqannginneq, Nanortalimmi attuumassuteqannginneq aammalu Nanortalimmi ungasippallaarnera. Tassa taakku tunngavilersuutigineqarsimapput. Taakkulu tassa aallaavigalugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami uagut aamma akuersisimavugut innersuussutigineqarnerat. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Siulliulluni oqaaseqarusuppoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Inerisaanermi ingerlatsivimmi siunnersuut aallaavigalugu atuartut angerlarsimaffiit pillugit misissuisitsinikuuvugut borgmesterip oqarneratut. Misissuinerup siunertaraa piffinni assigiinngitsunik atuartuutillit piffissanngorpat illoqarfimmut atuariartortussanngorunik atuartut angerlarsimaffianni sorlermiisitsinissaannik isummerneramik. Misissuinerit takutippaa atuartut angerlarsimaffianni atuisussat kissaatiginngikkaat siunnersuuteqartup Anders Olsenip Siumut siunnersuutaatut inississasoq. Tassa atuisunit atuisussanillu kissaatigineqanngilaq Kommune Kujallermi iliujammeqarnerup tamakkiisumik Nanortallip illoqarfianni ataavartumik ingerlanneqalernissaa siunertaralugu piareersaateqartoqassasoq. Demokraatinit pingaartipparput atuisut atuisussallu kissaataat tusaaneqassasoq. Demokraatinit pingaartipparput meeqqat atuarfinni angusarissaarlutik atuartarnissaat, taamaammat Demokraatinit pingaartilluinnarparput misissuinerup inernera tamannalu ataqqillugu siunnersuut Demokraatinit itigartipparput. Demokraatinit pingaartikkatsigu qinikkatut qulangiilluni aalajangiisoqartassanngitsoq misissuinerilli tutsuiginartut aallaavigalugit aalajangiisarnissaq. Taamaammat atuisut atuisussallu kissaataat malillugu inassutigineqartoq tusaatissatsigavoq. Yes, qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Angutitsi Aris Buzethsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit ingerlatsiviit inassuteqaataat malillugu siunnersuut akuerineqarput. Misissuinerit ingerlanneqaramata inernera takutitsipput. Meeqqat aamma nalipiillugu avannarpasittigisaminngaanniit tassa Narsap Qaqortup takannaaninngaanneersut meeqqat taava ungasitsillugu atuariarlutik angaallaattut malliutinissat kissaatiginngikkaat, taamaammat siunnersuut akuerineqarpoq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen, siunnersuuteqartoq, takanna. Qujanaq, tassa siunnersuuteqartutut Siumut sinnerlugulu una oqaaseqarfigilaassavoq, soorunami taanna naatsorsuutigereerpara siunnersuutima itigartitsissutigineqarnerata naqissuserneqarnissaa. Aamma tupinnartiliaanngilaq. Aamma kisianni soorunami iluarisimaarnarpoq ataatsimiititaliap taamatut atuisuusunut tusarniaaneq ingerlassimasaa paasillugu aamma soorunami atuisuusut amerlasuut taamatut isummernerat ataqqivara, assortugassaanngilaq taanna. Taamaattumik una uunga siunnersuummut taamatut inerniliineq taama isikkoqartillugu soorunami Siumuminngaanniit tusaatissiatsigivarput. Kisianni taamaakkaluartoq kaammattuutigerusunnarpoq suleriaaseq taamaateq atuisunut tusarniaaneq taamatullu suleriaaseqarluni ingerlaneq taanna ingerlatsivinni allani aamma atorneqarsinnaanera taava qularnanngilaq Demokraatit aamma taanna immaqa siunertarissavaat, assersuutigalugu pisortaqarfiit tamarmik Qaqortumiitit Narsami Nanortalimmullu sianerneqarnissaannut siunnersuutigisimasara aamma qularnanngilaq atuisunut taamaasilluni aamma tusarniaanermik ingerlatsiviusumik immaqa tusarniarlugit aamma ingerlalertussaasagaluarmata. Uani qulangeerpalaartumik imaaterneq, aalajangiineq, isummersorneq taanna atorniarnagu oqaatigereermassi. Kisianni tassa ajunngilaq, assersuutigereerikkattut una taamatut inerneqarpoq aamma Siumuminngaanniit tusaatissiatsigivarput. Aap, qujanaq Anders Olsen aamma tunngavilersuutinnut aamma paasinarpoq tassa paasinnilluartutit. Yes, taamaalilluni taanna tamanit innersuussutigineqartoq tamanit malinneqarpoq. Immikkoortoq 12-ianut ingerlaqqissuugut. Tassani pineqarpoq meeqqat atuarfianni atuartunut angajullernut ilinniartitsinerup allanngortinnissaanut misileraanissamik qinnuteqaat. Tassa taanna pissanganartorujussuuvoq, tassalu suliap aalajangiiffigisassaavoq, suliap eqikkarnera imaappoq. 15. december 2023 isumaginninnermut ilaqutariinnermut suliffeqarnermullu nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfik kommuninut tamanut nalunaaruteqarpoq neqeroorummik. Tassa kommunit immikkut inatsisitigut pisinnaatitaasunut misileraaneq pillugu qinnuteqarsinnaanerannik. Ingerlatsivimmi pisortaq misileraanissamik periarfissamik aallaavissiaqarneq ilassilluarlugu atuartut utoqqatserpunga, atuartut atuakkersornerunngitsumik ilikkartaaseqartut tappiffigalugit siusinaartumik ilinniaqqiffissamik aallussisinnaanissaanut periarfissiukkumallugit misileraanissamik qinnuteqarnissaq aalajangiuppaa. Suliaq taanna assigiinngitsutigut ataatsimiititaliani ingerlanneqarpoq aammalu tamanit tapersersorneqarluni. Tassa pissutsit atuutut imaapput. Illoqarfitsinni atuarfinni atuartut angajulliit ilaqarput ulluinnarni meeqqat atuarfianni atuarnerminni unamminartitaqartuusuni. Atuakkersorneq aqqutigalugu ilinniarnermik ajornartorsiuteqartut ilaallu inuttut ilaqutariissutsikkut unamminartunik atuaqartut aammalu inuttut unittoornikut aamma eqqissiviitsut taamatut taaneqartartut kiisalu immikkut atuartinneqartariaqartartut. Amerlanertigut pineqartut MA naammassinerani ilinniaqqiffinnut ingerlaqqinngitsoortarput. Atuartut angajulliit 9. 10. klassit siusinaartumik ikorfartorneqarnissaat anguniarlugu Tasersuup Atuarfiani misileraanermik qinnuteqarpugut. Atuartut 15-20 amerlassuseqartut atuartinneqarnerat aallaanerusumik aaqqissorlugu ingerlanneqassaaq. Tassani ilinniartitsisut marlunniit malinnaasuffigineqassapput, socialrådgiverimik attaveqaateqaqqassapput, august 24 qiteqqunnerani aallarnissaanissaq ingerlatereerpat sapaatip akunneri marluk lejrskolertinneqassapput, taava atuartinneqarnerat ima ingerlasassaaq. Sapaatip akunnerani ullut marluk atuakkersorneq, tassa inuttut killiffik aallaavigalugu ikorfartorneqarneq. Taavalu aamma sapaatip-akunnerani ullut pingasut sulineq, tassa ukiup affaa siulleq nikerartumik misileraaneq ujartorlugu inuttut soqutigisat inuttut nukittuffiit nassaariniarnissaat. Taava qaammammut ataasiarlutik psykologimik oqaloqateqqaartassapput. Tassa qitiussooq Majoriaq suleqatigalugu atuartut jobvejledning, vejlederit, imaluunniit vejlederinit qanimut malittarineqartartassapput. Taava inatsit naapertorlugu atuartut 18 inorlugit ukiullit sulinermut tapeqarsinnaanerat atorlugu sulineq akissarsiaqaataassaaq. Tassa ilisimavara sapaatip-akunnera uummannaanerani suliffeqarfiit naapisinneqarnikuupput, tassa sulinermik misileraanissamut periarfissanik aqqutissiuussinermi. Taamaattumik suliaq una misileraanissaq pissanganartorujussuusussaavoq aamma tassa ataatsimiititaliamit aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamanna taperserneqarnikuummat. Taamaammat apeqqutigissavara kommunalbestyrelsimi oqaaseqartussat, oqaaseqartussat siulliulluni oqaaseqassooq Bibi Kielsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Tassa una siunnersuut isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq assasserissanik sulinerit, siunissami tunngavigalugit atuartitsinerit ingerlanneqartassappata una aallaa tassami aallartitsinertut aamma isigineqarsinnaammat, Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut periarfissaq pitsaasuusoq. Taamaattumik siunnersuut tamakkerlugu itinerusumik nassuiaateqanngikkaluarluta taperserparput. Qujanaq, Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Demokraatinit meeqqat atuarfiini ajornartorsiutaasut iliuuseqaqataaffiginiarlugu pitsanngorsaataasinnaasunik ujartueqataajumavugut. Maannalu atuarfik pillugu Inatsisartut Inatsisaanni nummer 15-imi 3. december 2012-imeersumik paragraf 28-mi inatsisitigut tunngavissinneqarpoq. Naalakkersuisut misiligutaasumik suliaqarnissaq siunertaralugu inatsisip matuma kapitaliata pingajuani sisamaanilu atuarfiup ilusaanik annertussusaanik atuartitsinerup imarisaanik atuartitsinerup aaqqissorneqarnerannik piareersarneqarnerannillu aalajangersakkanik sanioqqutitsinissaq atuarfiup siunertaanik ataavartitsinissamut naleqquttoq akuerisinnaavaat. Inatsit tamanna atorluarniarlugu kommunitsinni meeqqat atuarfiini unammillernartunik aaqqiiniarnissamik misiliutissat Demokraatininngaanniit assut ilalerparput. Uani oqariartuutigineqassooq aamma Tasersuup Atuarfiani misiliutaasumik ingerlatsinissaq aasaq manna ingerlatsinissamut kissaatigineqarmat ukiunilu sisamani ingerlassasoq. Taamaattorli nalinginnaasumik ilinniarsinnaasarneq ingerlatiinnarneqassooq marloqiusanilli imatut ingerlasussaassasoq. Imaappoq tassa atuakkersornermik piginnaasallit atuakkersornermik ingerlatsissasut taamatuttaarlu aamma inuussutissarsiutinik assassornermullu piginnaasaqarnerusut, taakkua periarfissaq atorluassagaat. Taamaammat una uagutsinnut isumalerujussuuvoq taamatuttaarlu aamma pisortaanerup oqariartornerat aamma isumalerujussuuvoq tamaginnillu aamma suliffeqarfinnit borgmesterip oqarnerattuulli weekendimi matumani naapisitsinermut suliffeqarfiit arlallit imaattorpaat. Suliniut akueraat taavalu piareersarneqaleriarpat akuerineqariarpallu piareersaasiorneq ingerlatinneqaqqitsissaassasut. Taamaammat akuersissutigineqariarpat naalakkersuisoqarfimmut ingerlateqqinneqarnissaa uagut Demokraatininngaanniit tapersersorujussuarparput tulluusimaarutigalugulu Kommune Kujallermi taamatut ingerlatsilernissarput akuerineqarpat soorunami. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Takanna. Tassa ukua siuliini oqaaseqartutut tunngavilersuutaat assigiilluinnaqqissaarpagut taamatut uagut aamma tunngavilersorluta una suliniut taperserparput. Soorunami aamma pissanganarpoq misileraaneq taassuma piffissami tassani ingerlatsissami qanoq angusaqarluta ima tassani piumaarnissarput. Kisianni tassa soqutiginarpoq assut aamma neriuppugut taamaasilluta kivitseqatigiinneq tassaniikkut ataatsimoorullugu ingerlatsissarput angusaqarfigilluarumaartoq. Taperserparput taanna siunnersuut. Qujanaq tamassinnut. Ilassutissaqalaarpoq Bibi Kielsen, takanna. Ja, uanga ilassutissaqalaarpunga. Una siunnersuut isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Maannakkut atuarfiit pillugit angajoqqaat atuisullu naammaginninnginnerat tusarsaasorujussuuvoq aamma kommunalbestyrelsimi iseqqaarattali, sulileqqaarattali, atuarfiit pillugit, Kommune Kujallermi atuarfiit pillugit naammagineqannginnerat tusaanavipparput. Taamaattumik aamma Kommune Kujallermi atuarfiit pitsaasuussappata periarfissanik allanik aamma misissuinissaq periarfissiinissarlu pingaaruteqaqimmat una tamakkiisumik taperserpara. Kisianni oqaatigerusuppara meeqqat atuarfianni, Tasersuup Atuarfiani sulisunut oqaloqateqarninni paasinarpoq una kisimi naammanngitsoq. Una aallartissataaginnarpoq periarfissanik allanik aamma suliassarpassuarnik peqarnerput. Atuarfiit iluanni avatangiisini fysisk og psykisk arbejdsmiljø suliffeqarfinni pitsanngorsarneqartariaqarnerani isumaqarpunga aamma kommunalbestyrelse aqqutigalugu ataatsimiinnermi oqaatigineqartariaqartoq. Suliassat pitsaasumik ingerlassappata aamma nalunngittariaqaratsigu suunuku allat tassami pisariallit pisariaqartinneqartut. Taamaattumik tassa una alloriarneq pitsaasuuvoq aamma tamanna qanoq ilalerneqanngitsoorsinnaanngitsutut isumaqarfigivara. Kisianni tassa allarpassuarnik aamma suliassaqarpugut atuarfiit pitsaanerusumik ingerlassappata allatut aqutsineq aamma kommunalbestyrelse eqiinganerulluni susassaqarfigisaminut peqataanissaa, siunnersuuteqartarnissaq, ornigulluni oqaloqateqartarnissaq, tamakku pisarnissaa annerusariaqartut isumaqarpunga. Aamma isumaqarpunga kommunalbestyrelsimi ilaasortaagutta, ataatsimiititaliani ilaasortaagutta, ataatsimiititsissanik utaqqiinnarnani kisianni nammineq arlaannik ornigulluni oqaloqateqarluni siunnersuusiornissaq taanna pisariaqartorujussuuvoq. Ullumikkut manna tikillugu ukiuni pingasuni kommunalbestyrelsimi ilaasortaanitsinni taanna uanga amigaatigigakku. Taanna erseqqissumik oqaatigissavara. Taamaattumik amerlanerusut suliffeqarfinni ornigullutik oqaloqatiginnillutik pissutsit paasiniaasarnissaq siunnersuutinik, suliassiissutinik ataatsimiititalianut ingerlatsisarnissaat pisariaqarpoq pissutsit pitsaanerulissappata. Ingiinnarluta sulisinnaanngilagut. Pinngitsoornatik ornigilluta, tusarnaarluta, paasiniaalluta, suliassanillu ingerlatassanik tunineqarutta, aamma suliassiilluta, aamma taanna pisussaaffigivarput. Taanna oqaatigerusuppara una ilalernaqimmat aamma pingaarteqigakku taamatut periarfissiineq. Aamma 11. klasseqalernissaa kissaatigineqartoq allanut tassami. Atuartut tamarmik 11. klassimi atuarsinnaanngornissaa kissaatigineqarnikuummat 11. klassimi aamma immaqa uani ingerlatseqarsinnaaneq oqaatigineqarmat taanna oqaatigerusuppara. Qujanaq, aamma Kim Ezekiassen nappaavoq. Ja, qujan ilaliilaarniarlunga tassa uanga akuerisariaqaraluarparput kisianni taamatut isilerinermi aallartitsiniarnermi aamma isumaqarpunga qaqortumik taama ingerlatsiniarnera avataaniittut aamma Nanortalik Qaqortorlu skolebestyrelseqarmata tamarmi ingerlanermi tamakku aamma ingerlaarfigissaannik akuutinneqarnissaa pingaartutut isigivarput. Una misileraangat ingerlappat, ingerlalluarpat, ingerlalluarnera ingerlallualeqqippat, kingusinaaqqusinatik arlaannik sulianik, suliamik suliaqarfiit skolebestyrelsilluunniit taakkununnga apuussisarnissaq isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Aap. Ilassilaaginnarniarlugu taanna. Aap, qujanaq, taama isumalitissiisut. Margrethe Thorup Andersen aamma nappaavoq. Qujanaq, Kimmimut una, Kimmi oqariartuuteqariarmat Kommune Kujallermi illoqarfiit atuarfiut siulersuisuinik ataatsimeeqatiseqartarnissaq kajumissaarutigineqartoq tamanna pivoq marsip aappaani, taavalu ilisimatitsissutitut kingulliullutik taakku aamma ataatsimiititaliap siulittaasuattut kingusinnerusukkut aamma pilersaarutigut allat saqqummiutissavakka. Taamaammat uani atuarfiit siulersuisui aamma ilisimatinneqarnikuupput. Aap, qujanaq paasissutissaq. Taamaalilluni tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortoq. Qanoq oqarpunga? Immikkoortoq. 12. Immikkoortoq 13-imik ingerlaqqissuugut. Taannalu aamma aalajangiiffigisassaavoq. Taanna qulequtaqarpoq Nanortalimmi ilinniarfissamik pilersitsinissamik siunnersuut. Tassalu Timersorluni Højskole. Taanna suliap ingerlanneqarnera imaappoq: Nanortalimmi innuttaasut kissaatigisaanik. Nå. Nanortalimmi innuttaasut kissaatigisaanik siunissamut isigisumik illoqarfimmi siuariartornissamik aammalu ineriartornissamut iluaqutaasussamik Timersorluni Højskoleqalernissaanik siunnersuuteqarpoq. Nanortalimmi pinngortitaq kusanarluinnartoq atorluarlugu inerisarneqarsinnaammat. Kujataani Nanortalik kisiartaalluni ilinniarfeqanngilaq. Taava siornatigut aalajangiiffigisimasoqarsimaneranik imatut oqaasertaqarpoq: Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Pipaluk Larsen Petersen november 23-mi kommunalbestyrelsimut oqaluuserisassanngortitaa inerisaanermut ingerlatsivimmi ataatsimiititaliamut oqaluuserisassanngortillugu ingerlatsinneqarneqarpoq. Taava ingerlatsiviup sulinera ima ingerlasimavoq: Timersorluni Højskolimik nunatsinni peqanngilaq aammalu inatsisitigut takussutissaqanngilaq. Folkehøjskolit pillugit Inatsisartut inatsisaat nummer 24 2010-meersoq paragraf 8 naapertorlugu folkehøjskolit suliffeqarfittut imminut pigisutut ingerlanneqarput. Qullersaaffigalugillu aqunneqarnerat siulersuisunit tallimanik arfineq-marlunnilluunniit ilaasortaqartunit isumagineqarluni. Taakku ilinniarfiup ingerlanneqarnera qullersaaffigalugu akisussaaffigaat. Tamatumunngalu ilanngullugit suliamut aningaasalerneqarnermullu tunngassutillit ingerlassat aamma ilinniarfiup ingerlassai pillugit maleruarneqarnissaat. Taamaammat paasinarpoq Timersorluni Højskoleqarnissamik siunnerfeqarnermi inatsimmik allannguinissamik suliaqarnissaq pisariaqartoq. 10. marts 2017 folkehøjskole pillugit allannguutissatut siunnersuut ingerlanneqartoq oqaaseqaatit upernaakkut 2017 128, 127 naapertorlugu folkehøjskolemi periarfissaavoq timersornermik sammisaqarnissamik neqerooruteqarnissaq. Taamaattumik ingerlatsivimmiit inassutigissavarput imminut pigisumik ingerlatseqarnissaanut suliniut soqutiginnittunut aallartinneqassasoq anguniarlugu Inatsisartut inatsisaat 24 2010-meersoq paragraf 5, paragraf 13 naapertorlugu akuerisaalluni tapiiffigineqarsinnaaneq. Taamaattumik pisortaanerit inassutigivaat akuersissutigineqannginnissaa uuma. Illuatigullu innersuussutigineqarluni nammineq kajumissutsimik suliniartoqassasoq timersornermik højskoleqarneq imminut ingerlattatut ingerlatsiviummat. Taannalu inerisaanermut ingerlatsiviup taperserpaa aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aamma tapersernikuullugu. Una imannak nassuiaateqarfigilaalaassavara, imannak paasineqassanngilaq akerlerigipput pilersitsiniarneq. Kisianniliuna inatsisit uku aallaavigalugit kommunit ingerlatsisinnaannginnerit tamakkuninnga peqqitsigalugu namminersornerusunit imaluunniit namminersortunit ingerlanneqartartuummata tamakku taanna inassutigineqartoq. Taamaakkaluartoq uanga suliaq unitsiinnannginnissaa eqqarsaatigalugu Inatsisartuni ilaasortanut innersuussutigissallugu pilerinartorujussuummat aqqutaani atorneqarnissaa innersuussutigiumaarpoq, suliaq ingerlateqqinnissaanut aqqutissatut isigivara. Yes, oqaaseqartoqarusunnerluni siulliulluni oqaaseqassooq Simon Simonsen. Ja, qujanaq. Tassa Demokraatini aamma una siunnersuut soqutiginartillugu tassa eqqartorsimavarput aamma isumaqatiginarpoq oqariartuutigineqartoq tassa avinngarisimasuni ajoraluartumik tassa maannakkut najugaqarfiit, ineqarfiillu tassa annikilliartortut arlaatigut qanoq iliuuseqarfigineqanngippata soorunami taamatut ingerlanerata immaqa unitsikkuminaatinnissaa soorunami naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Aamma misilittakkat aamma nunatsinni maani qiviaritta Qasigiannguani efterskole ila malunnartukuluumik Qasigiannguani aamma eqeersaavoq. Aamma Qasigiannguit qiviaritsigit maannakkut kujataamiorpassuit aamma ornittarpaat. Aamma misigisaqarfigilluavittarlugu kulturit allat taavani aamma aqqusaartarlugit. Taamaammat una borgmesterip oqarneratut uanga aamma itigartinnagu kisianni suleqatigiissitami pilersitseqarsinnaanera ingerlasinnaasut taanna assukulukuluuvoq uagut ilaliitigerusupparput aamma isumaqarpunga borgmesterip oqarneratut Inatsisartuni ilaasortatta suliassaq aamma tigussagaa taassanilu aamma inatsinni allannguinerit aammalu pilersitsinissamut immaqa aamma aningaasanik aallerfigisinnaasunik periarfissarsiisinissaq uani aamma aqqutigalugu ammaaseqataasinnaasut. Tassa siuliani eqqartorparput Nanortalimmi skoliammi 32-nik inissaqarpoq. Aallartitsivigisinnaavoq taanna maannakkut meeqqerivittoq atorunnaarpat skoliammittut atorimaneqanngitsoq paasinarpoq. Illorsuaq nutaapajaaq. Aammalu piukkunnartukuluuvoq inuusuttuaqqanut taamatut ingerlatsivissatut. Taamaammat isumaqarpunga taanna eqqarsaatersuutinik ilanngullugu ingerlatsivissatut aallartisaavittulluunniit ingerlatsivissatut eqqarsaatigalugu takorloorlugu uumap siunnersuutip ingerlateqqinneqarnissaa kissaatiginartissagipput maani kommunalbestyrelsimi. Taava taamaalilluta suleqatigiissitami pilersitsineq aammalu immaqa ajunngilluinnaqqissaartumik piffissami aggersumi inerneqarsinnaasumik suliaqartoqarsinnaanera taanna kissaatigivarput uagut Demokraatininngaanniit. Taamaammat, taamatut oqaaseqarluta uani oqariartuutigineqartut ilalerpagut aammalu kissaatigalugu suleqatigiissitami pilersitseqassasoq. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Bibi Kielsen. Tassa una oqallisigisassaq soqutiginartutut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarfigivarput. Inuit Ataqatigiit ima tassami pisortaanerit inassutigisaanni Inuit Ataqatigiinni isumaqatigivarput tassa siunnersuutip itigartinneqarnissaa. Kisianni Siumup oqarneratullu aamma uagut Inuit Ataqatigiinni eqqartorparput uuma siunnersuutit soqutiginarnerat. Kisianni inatsisitigut tunngavissaqanngimmat kommunimi pilersitsisinnaanera højskolemik taamaattumik tassani killeqarpoq. Imaanngilarli højskoletaarnissaq akerleriatsigut. Inuit kikkulluunniit pisinnaatitaaffigivaat soqutigisaqaqatigiillutik suleqatigiinnermut aallartitsillutik sumilluunniit pilersitsisinnaanissaat. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut isima piviusunngortinniarneqassappat, piviusunngortinneqassappallu. Taava soqutigisaqaqatigiit suleqatigiinnermikkut isimmap suliassartaani suliaqarlutik pilersitsiniarsinnaaneq ingerlassinnaagaat. Ilumut qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen, takanna. Qujanaq, tassa uaguttaaq aamma soorunami taanna inatsisitigut taamatut tunngavissaqannginneq eqqarsaatigalugu tunngavigalugu uagut nammineerluta pilersitsisinnaanerput periarfissaqannginnera eqqarsaatigalugu soorunami taanna aaqqissuaanerput taamaappoq. Kisianni immikkut suleqatigiissitami pilersitsinissamik taassuma piviusunngortinnissaanik misissuillunilu suliaqartissamik, anguniagaqartissamik pilersitsinissaq taanna assut tapersersornarpoq aammalu soorunami uani siunnersuuteqartup tunngavilersuutigisaa eqqarsaatigalugit avani ilinniarfigisinnaasumik pitsaasumik qanoruna ataavartimillu pilersitsinissaq taanna pisariaqartinneqarnera aamma taanna ilaliinarusukkakku. Uani aamma Demokraatininngaanneersoq Simon Simonsenip oqariartuutigisaa aamma nersornarput, soorlu aatsaannguaq iliuuseqarnikkut aaqqissuusaanik eqqarsaatigalugu siunnersuutima itsiartitsineqarneratuut tassa periarfissat allat ammartutut aamma oqaatigineqarsinnaammata. Aamma uani iliuuseqarnerujussuaq taanna taqqavaniittoq assut inissaqartitsilluarnera eqqarsaatigalugu soorluuna arlaatigut sanaartorujussuarnissaq allallu pinngikkaluarlugit ilinniarfimmi taqqavani aamma pilersitsisinnaaneq soorluuna aamma misissussallugu soqutiginartoq. Taamaattumik una pissanganarpoq aamma tapersersorparput Siumuminngaanniit taassuma suleqatigiissitut pilersinneqarnissaanut siunertaq. Qujan. Yes, qujanaq tamassinnut paasinnilluarnissinnut. Aamma imaat tassa kollegiat eqqarsaatigalugit taanna oqaluuserisatta siuliani eqqartugarput 32 inissalik. Aammalu nalunngilarput aamma Majoriaq aamma kollegiaateqarpoq, tamakkerlugu atinngisaannartumik. Taavalu una kollegiat eqqartugarput ullumiinnannguaq igafferujussuaqarpoq, inuppassuarujussuarnik nerisitsisinnaalluni. Taamaammat Nanortalik timersortarfigissaarput, atortugissaarput, aamma eqqaani arsaattarfigissaarput nunatsinni ajukkunnanngilluinnartoq timersorneq assigiinngitsunik sammiffigissallugu, kangerluit timersoriarfissanik ulikkaarpoq aasaap ukiipat. Taamaammat soqutiginartorujorujussuuvoq uuma siunnersuutip imaateqqinnissaa, malersoqqinnissaa. Siunnersuuteqartoq oqaaseqalaarusuppit naggataarutaasoq? Qujanaq. Siunnersuuteqarnini innuttaasut saaffiginninnerit aallaavigalugit siunnersuuteqarnikuuvunga. Kisianni inatsisit avaqqussinnaannginnatik taanna tusaatissatsigivaat. Kisianni neriuppunga siunissami piviusunngornissaanut innuttaasut suleqatigisinnaasagaat. Aamma taanna periarfissaavoq. Nalunngilara aamma Nanortalimminngaanniit qinigaasoq kommunalbestyrelsimi peqartoq. Taakku aamma suleqatigiissinnaavarput partiit apeqqutaatinnagu. Ja. Ilumut qujanaq Margrethe. Thorup Andersen, naggataatut oqaaseqarusuppoq. Naa, oqaaseqartoruna aamma ilaliinnarlugu uani oqariartuutigerusuppara højskolemi tamaani, Sulisartut Højskoliani qinnuteqartartut amerlasoorujussuupput, 250 sinnerlugit inuusuttut qinnuteqartarput, taamaattorli inisseqarniarneq eqqarsaatigalugu amerlanerparujussuit itigartinneqartarput, 50 sinnerlugit inissaqartitsigamik. Taamaammat ilimanaateqartorujussuuvoq peqqissuunnermik timimillu aalatitsinermik Nanortalimmi aaqqissuussiniarneq ilalerneqassasoq aamma Kalaallit Nunaanni aalanerunissaq 2030 taanna anguniarneqarmat arlaatigut taakku aamma suleqatigiissitat taakku attaveqarfigisinnaagai. Taamatuttaarlu aamma taperneqartarnissaa qularutissagunanngimmat. Aamma suliassaq nuannerunaqaaq aamma. Yes, tassa malunnarpoq soqutigineqartoq una. Taamaallaat tassa erseqqissaatigilaaginnassavara kommunalbestyrelsip suliaq ingerlannavianngimmagu nammineq kajumissutsimik sulisussanik nassaarniartussaq tassami. Saqqummertariaqartoqartariaqartussaasoq. Tapersersuiffissatsigut tapersersuissaqqaarpugut, taanna qularutiginngilara tamatta isumaqatigiissutigisinnaagipput. Yes, taamaalilluta immikkoortoq 13 naammassivarput. Immikkoortoq 14-imik ingerlaqqissuugut, tassalu aamma taanna aalajangiiffigisassaavoq, tassa isumasiuiffiusumik atsiornernik katersinernik piumasaqaatissat. Tassa taanna Anders Olsenip suliakkiissutaa aallaavigalugu ingerlateqqitaavoq. Suliaq eqikkarnera imaappoq: Isumasiuiffiusumik atsiorneq katersineq pillugu kommunalbestyrelsip februar 14-ianni 2024 aalajangiinera malitseqartillugu apeqqutit qulaajagassatut kissaatigineqartut qassiit saqqummerput. Makku inassutigineqarput: Nanortalik kommunerisimasaani innuttaasut najugallit taamaallaat isumasiuiffiusumik taasitinneqassasut, tassa Nanortallip kommunerisimasaani. Nanortalik taavalu aamma eqqaani nunaqarfiit. Taava ilassutitut aningaasaliissutinik 1 million kroninik qinnuteqartoqassasoq avataaneersumiit misissueqqissaarnermut nalunaarusiornermullu kiisalu saqqummiinermut atugassanik. Aammalu kommunip missingersuutaasa sippuigineqarnerinut 1 million kroner ilassutitut qinnuteqaat kommunalbestyrelsip akuerissagaa. Naggataatullu isumasiuilluni taasititsineq aatsaat ingerlanneqassasoq avissaarnerup kingunerinik nalunaarusiat naammassimalerpat kiisalu innuttaasunik taasititsinerup paasisimasaqarluarluni pinissaa qularnaaneqarsimalerpat. Tassani aamma paasinarsivoq suliap ingerlateqqinnerani misissuititsinerit nalunaarsuinerillu sulititassatta oqarnera aallaavigalugu minnerpaamik qaammatit pingasut atortussaavaat. Taassuma kingunerisaanik kissaatigineqarsimagaluartoq inuit sommerferialinnginneranni taasititsinissaq taanna pisinnaajunnaarpasippoq. Taamaattumik taasititsinissaq ukiaru piffissalersinnaanngisatsinnut massakkut ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigilerpara. Ja. Immaqa taamatut naalisarlugu oqaatigisinnaavarput. Taava atsiorninnik katersinerit tassa tigigatsigit taamani kommunalbestyrelsimi ataatsimiilivinitsinni kingullermik. Taakku periarfissaqarfigisimanngilagut taamanikkut qanoq isikkoqarneri misissussallugit. Kisianni taakku kingusinnerusukkut misissortissimavagut. Taakkulu atsiornerit, tassa atsiornerni 762 atorsinnaasutut nalilerneqarsimapput. 344 nuna Nuumminngaanniit, Sisimiuninngaanniit, Danmarkiminngaanniit, sinerissaminngaanniillu atsiornerusimapput. Aammalu atsiornerit ilai tassa 18 inorlugit ukiulinninngaanniit atsiornerusimapput. Taamaakkaluartoq tassa atsiornerit atorsinnaasutut, tassami nunaqqatitsinninngaanniit atsiornerit tassaasimapput 762-iusut. Taamaattoq tassa amerlapput. Taassinnaasut 1000, qanormaanna oqarpugut, 1000 sinneqalaartunut 1100 missaanniipput, Nanortallip Kommuniani kommunerisimasaani taasisinnaasut. Yes. Anders Olsen, illit siulliullutit nassuiaateqaqqaarusuppit, una eqqarsaatigalugu siunnersuutit? Oqaaseqaqqaarusuppit? Ajunngilaq, oqaaseqarsinnaavunga, kisianni soorunami partiit allat isumaat tusaanissaa aamma soorunami erininarpoq. Nangeqqiinarama. Kisianni tassa uani, ja. Ajunngilaq, qujanaq, taava ukua innuttaasut taasisinnaasut taqqavani 1138-iusut taanna alanngaarsinnaanngornikuugakku una immikkut taalaaginnariga. Taamaakkaluartoq 762-inut ikilisimanerat eqqarsaatigalugu atsiornerparujorujussuupput aamma borgmesterip oqarnerat suli. Taanna assortoruminaappoq. Tassa kisianni uanga siunnersuuteqartutut soorunami aamma siunnersuuteqarninni tunngavilersuutigisanni taamanikkut aamma ilanngunnikuuara ajornanngippat upernaaq manna aammalu aasarpallaartinnagu inuit feriakaalinnginneranni taasititsinissaq pisinnaassasoq. Taanna arlalinnik peqquteqartippara soorunami, piffissarujussuarmik utaqqisinneqarnissaat tunngavissaqanngitsutut isumaqarfigigakku aammalu soorunami ukiuni aggersuni aamma qinersiviup ukiup ataasiinnanngornera soorunami immaqa ukiut arlariinni suliaq ingerlatissaaneranik oqariartuuteqartarnerat pisarput, kisianni suliap aallartilluareerluni ingerlarsulereersinnaanissaa aamma eqqarsaatigalugu soorunami piffissaliinissaq taakkua aamma uanga eqqarsaatersuuteqarfiginikuusimagakkit. Aamma februar 14-ani ataatsimiinnitsinni Aamma imaqarniliamik takuneqarsinnaasumik, kommunalbestyrelse tamarmiusup taassuma siunnersuutip akuerineratigut Nanortalimmi nunaqarfittaanilu innuttaasut taasitinneqarnissaq taanna tassa pisissanngorpoq. Taamaallaat taasititsinissap ullulerneqarnissaa qaqugu pinissaa taanna amigaataarpasilluni. Uanga naatsorsuutigisimanngilara aningaasatigut kingunissat allaffissornikkullu kingunissat qulaajarluarneqaqqaartoqqissaarsimasumik suliaqaqqaarluni taasinissap ingerlanneqarnissaa. Aamma taassuma taamatut oqariarlunga soorunami misilittakkat ingerlanneqarsimasut tassalu Qaasuit Kommuniata avinneqarnissaanik suliniut innuttaasut taasitinneqarneranut tunngassuteqartoq taamanikkut. Taanna pisissanngormat kommunalbestyrelsip aalajangerneraninngaanniit qaammatit pingasuunngitsulluunniit qaangiuttut taassuma piviusunngortinneqarnera assigalugu suleriaqqinnissarput naatsorsuuteqarfigisimagaluarpara. Aamma misissuininni tassa paasivara maannakkut uagut aningaasarpassuit atorlugit misissueqqaartitseriarluta suliaqaqqaarnertut ittumik taakkua ingerlatseqqaarsimanngillat. Tassa innuttaasut tunngaviusumik isummernissaat tassani pineqarmat taamaasilluni taanna aningaasatigut kingunissanik allaffissornikkullu kingunissanik immikkut naatsorsuuserisunik suliaqartitsinngikkaluarluni taassuma taasititsisimanerup naammassineqarnera tassa pinikuuvoq. Tassa neriuutigisimagaluarpara taamatut suleriaaseqarluta ingerlanissarput aamma kingullermik ataatsimiinnitsinni imaqarniliaq qiviaraanni taama kippaaritsigisumik inerniliissuteqartutut takusaqarfigisinnaannginnakku kisianni soorunami pingaartutut isumaqarfigivarput innuttaasut taasinissaannut atatillugu paasissutissanik pitsaasunik peqarnissaq taanna tunngavigisariaqartoq. Kisianni tassa 1 millioninik immikkut aningaasaliinissaq aap taanna qaqugukkulluunniit soorunami immaqa pisinnaavoq. Kisianni kaammattuutigerusukkaluaqaara uanga innuttaasut taasitinneqarnissaat aatsaamut sommerferie nallertinnagu piniarli. Nalunngereerparput assersuutigalugu ukioq manna Kommune Kujalliup aningaasatigut kaaviiaartitassai 674 millioniupput. Taakkualu aamma kommunit isertitagaat allat assigalugit aamma isertitaasut. Soorunami aamma Nanortallip nammineerisamik kommuneqaqqilernissaa pissagaluarpat aamma soorunami taakku kommunit allat assigalugit isertinneqarsinnaasut taakkua pigisassaasammagit. Kisianni tassa qanoq oqassuunga uanga neriukkaluaqaanga, qanoq oqassuunga una aningaasanik atuinngaatsiarluni kingunissani misissuititsinissaq taanna uanga eqqarsaatinni uatsiigaluarpoq taasititsineqareerpat aatsaat taakkua taasititsinerup takutippagit ilumut tassani ingerlarusuttoqartoq aatsaat tassani aningaasanik atuinissaq taamatut uanga orniginartinnerigaluarpara. Taamatut tunngavilersuutit killeqartikkallalaaginnariarlugit kisianni soorunami partiit allat isumaat aamma tusaanissaa qilanaarnarpoq. Qujanaq. Aap, qujanaq. Tassa uanga isumaqarpunga siuttutut pingaartorujorujorujussuusoq. Massakkut tusareerparput Nanortalimmiit 760 missaat Nanortallip Kommunissimasumi tassami suliamik ingerlatsitserusuttut. Taava taakkua aallaavigalugit kisitsisinik imaluunniit paasissutissanik eqqortunik saqqummiussisimanata taasititseqqissagutta isumaqarpunga killiffipput assigiinnassagaa. Paasissutissat eqqortut pigalugit, tunngavissat eqqortut pigalugit inuit taasitinneqarnissaat uanga isumaqarpunga pingaartorujorujorujussuusoq. Alloriarnissaq una suliaq ingerlanera torersumik tutsuiginartumillu suliarineqassappat isumaqarpunga kingunissai ilisimaarilersimallugit aalajangerneq pisariaqartoq. Taamaattumik una aningaasanik uku sinneqartoorutissatsinninngaanniit kommunalbestyrelse kissaateqarnissaanut qinnuteqartugut sinneqartoorutissatsinninngaanniit. Nå, tulleriiaalaarniarta. Siulliulluni nappaanikuuvoq Sofia Olsen. Ja, qujanaq. Nipeqarpa? Aap. Okay. Tassa saqqummiineq isumaqatigiilluinnaqqissaarpara soorunami una Qaasuitsup piffissaq allamiippoq Kalaallit Nunaata iluani, uagut allamut maani Kujataani. Tassa isumaqatigiilluinnaqqissaarpakka eqqissillutik torersumik suna tamarmi qulaajaqqaarluni misissueqqaarneq, ila tamarmi ingerlasariaqarpoq. Suna tamarmi tuaviummik ingerlagaluaruni kingunissaalu suna nalullugu, isumaqarpunga nunaqqatigut Kommune Kujallermi tassami. Qanoq oqassuunga. Pisussaaffitsinni sumiginnaasuuvoq, sinnerlugit pipallatsumik sulisissamik akuersissagutta. Pissaqqaarpoq aamma kommuni aalajangigassarinngilaat aamma siunnersuusiorneq nalunngilaat. Inatsisartuni taanna aalajangigassarivaa suliat torersumik ingerlaniarli, tulleriiaarneri utaqqisinnaasooq ajunngilaq aappaagissagaluarpat qinersineqareerpalluunniit sumiluunniit aamma kommuniminngaanniit aamma periarfissaajuaannarsinnaavoq ilaa. Taamaammat misissuinersuaq taama qulaajagassaq ingerlateqqaarluni aamma tulleriiaarinerlu orniginartinneruara uanga aamma Kommune Kujallermi nunaqqatikkut eqqarsaatigalugit asuli pipallatsinnik sulinagu akuerisinnaanngilaq. Taamaalaarlugu. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen. Ja, qujanaq. Ja, uagut tassa aamma Demokraatini una aamma soqutiginartut tassa eqqartornikuuarput taama, soorunami erseqqissaatigissavaarput uagut amerlanerussuteqarluartut taamatut taasimanerat, imaluunniit atsiorlutik taamatut kissaateqarsimanerat soorunami assortoruminaattut taama oqaatigerusukkatsigit. Kisianni tassa uani oqaatigineqartutut aamma siuliani oqaaseqartut oqaatigisaatut soorunami kissaatiginarpoq innuttaasut taasissaginik aamma tunngavissaqarluartariaqarnerat aalajangernissaminnut. Misissuilluarsimanerit kingunissanut allanullu soorunami uanga aamma taasissagimma inuttut. Taamatut aalajangiigassamik taama pingaaruteqartigisumik taasissagimma kissaatiginartussavara inuttut soorunami. Misissuinermi aamma ingerlatseqareersimanissaa, kingunissaa eqqarsaatigalugit. Uani kommuni kattussuunera assersuutiginarsinnaavarput. Kommuni kattussuutinneqarnikuuvugut tuaviortukuluumik, uagut taamani borgmesteriusugut 17-it akerliliigaluarpugut. Ataaseq kisimi. Naalakkersuisut siunniisaanik isumaqataasoq taamani eqqaamavara. Taama sukkatigisumik kattutsinneqarnissarput kissaatiginikuunagu kattutsitaanikuuvugut. Maannakkut suli kingunerlugu taava aaqqinneqanngitsut amerlasuukuluit aterpagut. Taamaammat sukumiisumik misissuinerit aammalu nalunaarusitallu ersarissunik kingunissarineqarsinnaasunik taamatut kattussuutitsinermi imaluunniit avissaartitsiniarnermi. Assukuluup uanga kissaatiginartussavakka innuttaasutut taaseqataassagimma aamma aalajangissagimma, ilumut taanna siunniunneqartugut peqataaffigerusullugu. Taamaateqanngippat aamma sattallunga taasinertut aamma immaqa imatut isigineqarsinnaavoq allaat, kommunerujussuit kattussuuneratullu ilillugu tuaviortukuluumik aamma aalajangiisillugit innuttaasut avissaartinnissaat immaqa aalajangertinneqarsinnaasoq. Taamaammat uani taakkartorneqartut eqqarsaatigalugit. Aamma paasillualaarusuppara ila Qeqertallu Kommunia aamma misissuititsinikuuvoq. Aamma sukumiisumik misissuititsereerlutik aataat taasinikuunera uanga taanna paasinikuuara. Taamaammat taamatut pisoqarnissaa uanga aamma Demokraatininngaanniit assut kissaatiginartipparput, aamma neriuppunga imatut kinguarsaasutut isigineqassanngitsugut, kisianni suliat pitsaasumik tunngaveqartumik aammalu Tutsuiginartumik tunngaveqartumik innuttaasut taasitinneqarnissaat, tassa pitsaanerpaarpaat isigivarput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Moritz Carlsen. Qujanaq. Tassa paasinarpoq februar 14-ianni kingorna isumaqatigiinnikuunerput maannamut ingerlaqqeriarnissaanut aalajangersaanut ingerlammat. Taamaattumik isumaqarnarpoq pisariaqarmat innuttaasut qinersisussaat torersumik paasissutissanillu toqqammaveqarlutik naliliinissaminnik qinersinissaat pisariaqartoq. Tassami illuinnaasiunngitsumik ingerlatsinissaq pingaaruteqaqimmat. Tassani qinersinerup isumarimmagi suunuku taasinikkut periarfissat qinileripput. Tassa siunnersuuteqartoq maluginiarpara marloqiusamik oqariartuuteqarnera tassa paasisinnaallugu kingunerisassaanik misissuinissaq aamma pisariaqartillugu. Illuatungaanillu aamma taasiaateqarnissaa. Uanga Inuit Ataqatigiinniit isumaqarpunga kinguarsaanerinngilaq tassa pisariaqarpoq taasissagaanni suna kingunerisassaat tunngavigalugit aalajangiinissamik taasisoqartoq. Aamma innuttaasut kingunerisassaat qanoq ittuunissaa paasinissaa pingaaruteqarpoq uagutsinnut aamma qinikkanut. Kinguarsaanianngilagut taamaattumillu toqqammaviatugut paasineqarluarluni qanoq kinguneqassanersoq allallu unammilligassat eqqarsaatigalugit imaluunniit pitsaaqutit taakkua inunnut 1138-nut sassaalliutiginissaanut isumaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit torersumik periuseqarfigisariaqaripput. Taamaattumik aningaasaqarnermut ingerlatsiviup inisseqaataa taama isikkoqartillugu IA-miit tamakkiisumik taperserparput. Qujanaq. Qujanaq, Moritz Carlsen. Taava tullinnguulluni oqaaseqassaaq Pipaluk Larsen Petersen. Qujanaq. Uanga aamma isumaqarpunga una taasititsinissamut kinguartitsigallarneq taperserlugu. Pissutigalugu innuttaasut taasissagunik qulakkeeqqaartariaqarparput siunissarput. Uagut aamma kinguaagut eqqarsaatigisariaqarpagut. Siunissami nammineq kommuninngorpoq Nanortalik. Qaammat tulliani qinersippata isumaqassanngilaq suna tamarmi pilersipallassisoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu suna tamarmi qulakkeeqqaarneqartussaavoq. Nanortalimmut qanoruna siunissami isigisumik nammineq kommuninngorniartugut. Sunaana pilersinniarlugu taamatut kommuninngorniartugut. Suna tamarmi qulakkeeqqaartussaavarput, uagut massakkut innuttaasuusugut siunissami kinguaagut aamma eqqarsaatigisariaqarpagut. Suna tamarmi qulakkeertinnagu, suna tamarmi misissuiffigeqqaarlugu pitsaanerpaavoq. Aalajangipallanneq massakkut qanoq kinguneqartarpa? Qujanaq. Yes, qujanaq. Taava allanik nappaasoqarpasippoq. Kim Ezekiassen. Ja, qujanaq. Uangattaaq aamma tusarnaarama Inuit Ataqatigiinni oqaatigineqarpoq aappaagu allaat kinguartinneqarsinnaaneq. Taamatut tapersiinissinni misissueqqaarnissamik isumaqataanissinni taamanikkut ukiut aappassaani pisassanngorutsigit suliaq qaqugu naammassissagami. Suliaq massakkut nalunngilara ataatsimiinneq naammasseriartoq suliaq misissuinerit aallartipallanniarlugu taava. Kinguarsaasutut oqaaseqartoqanngikkaluarpoq, kisianni oqaaseqartoqarpoq aappaagumut aatsaat tamakku pisinnaalerummaartut. Isumaqarnarpoq kinguarsaanerit taamatut oqaatigineqartut. Taamaattumik isumaqarpugut taamatut partiit amerlanerussuteqartut taamatut isumaqarpata misissuinerit aallaqqaatigineqassasoq taava aallartipallanniarlik. Innuttaasut piumasaat aamma piffissaritseriartortillugu aamma utaqqikatallit aamma pisissaaq. Innuttaasunukua kissaataa uani pineqartoq. Qujanaq. Aap, Tassunga oqaaseqalaartariaqarlunga misigisimavunga, suliaq ima itsit taama imaannaanngilluinnaqqissaartigisut. Annertoorujussuarmik inuiaqatigiinni sunniuteqartussat nunap immikkoortuanut sukkasuumik suliarineqarsinnaanngillat. Piffissaq atorneqartariaqarpoq suliarinissaanut. Siumut oqarneratut kommunerujussuanngortitsinerit pilermata, pipallatamik suliarineqarsimanerat takusinnaavarput. Ullumikkut kingunerit suli atipiluppagut. Ajoraluartumik misissuilluarsimannginneq aallaaviummat taamanikkut ullumikkut killiffigineqarpoq. Ukiullu taama amerlatigisut ingerlareernikuummata nunalu ineriartornera aamma ingerlammat aamma nuttarnerit annertoorujussuit ingerlammata nunatsinni aamma inuit piffinnik anginernik nutsermata. Inoqqortussuseq eqqarsaatigalugu illoqarfippassuit nunatsinni akinnattumik angissutsit inikillisorujussuunikuupput, Nanortalik Narsaq qiviaannarsinnaavarput. Allaammi aamma Qaqortoq. Taamaammat siunissami arlaat aamma oqaatigisaatut meeqqagut aamma kingunissavut aamma eqqarsaatigalugit pitsaasumik aalajangiissagutta toqqammavissat eqqortut pitsaasut aallaavigalugit innuttaasut taasitinneqarnissaat pisariaqarpoq. Mianersortumik qulakkeerneqassapput, qulakkeerneqassapput aammalu taakku aallaavigalugit inuit paasissutissanik siammarteriffigineqassapput. Taamaammat, qanoq oqassuunga, uani aasannginnerani taasititsinissarpisinnaanngitsoq taanna qularnanngilluinnaqqissaarpoq. Soorunalimi tassa uani ataatsimiinneq una naammassiniariarpat suliakkiissutigineqartoq kommunalbestyrelsip aalajangiiffigisaa aallaavigalugu suliakkiissutigineqartoq suliakkiissutigisassatsinnut ingerlatissavarput. Taakkulu oqareernikuupput misissuiffigereerparput tamakku tamaasa minnerpaamik qaammatit pingasut atortussaallugit. Taamaattumik oqartugut sommerferie sioqqullugu taasititsinissaq angumerisinnaajunnaarparput taamaammat. Kinguarsaarusunngilagut, kinguarsaaniarsarinngilagut, aamma nipangersaarusunngilagut, kisianniliuna torersumik suliniarsarisugut. Aamma qinikkatut inissisimagaanni nalunngilarput, nalunngilarsi tamassi suliat suulluunniit annertuut ullorminngaanniit ullormut naammassineqarneq ajorput. Tullinnguulluni nappavoq Anders Olsen. Aap, tassami eqqarsaatigalugit oqaaseqarfigilaarmaarpakka assersuutigalugu Demokraatit oqaaseqartuat Simon Simonsen akerliusimanermini kommunit kattussuunissaannut oqariartuuteqarpoq. Akerliliinnikuusimagaluarluni, akerliusimagaluarlutik. Kisianni maannakkut taqqavanermini namminerisuminni kommuneqalernissaanut siunniussaqarmata, piumasaqarmata, kissaateqarmata. Naamik uatsilaareerpoq. Misissueqqissaalaaqaarluta. Suna tamaat paasilaaqqaarlugu. Taamaattumik taamatut killormuuanik isumaqariarluni killormuuanik isummersorneq taanna eqqarsarnartilaartippara. Aamma Nukarujoq oqaaseqarnerani soorunami marloqiusatut isummersortunga taamagit uanga isumaqarpunga erseqqissiliareerlunga aallartikkama oqaatigivara. Imaqarniliami kingullermik ataatsimiinnitsinni inerniliussatsinnik takuneqarsinnaavoq aap innuttaasut paasissutissatigut pitsaasumik tunngaveqarnissaat taanna pisariaqarpoq. Kisianni oqanngilagut rapportiusariaqarpoq, aningaasarpassuarnissaq nalilimmik sanatitseqqaarniusariaqarpoq. Taamatut isumaqatiginngilagut paasissutissat pitsaasut pissarsiarineqarsinnaapput aamma kommunit iluanni nammineq uagut atorfilittanut ulikkaaratta. Assersuutigalugu qulequtaq taanna pillugu borgmesteri Nanortalimmut ataatsimiisitsiartilermat atorfilittanut nassarlugit aningaasaqarnikkut pissutsip taakku maannakkut aamma tusaasinnaasannik tunngavilersuutigineqarnerpaammata, aningaasatigut atugassarititaasut tamaavimmik misissorluarneqarsimallutik, Nanortalimmut ataatsimiisitsiartornerani taakku aamma nassataasut ilagivaat. Taamaattumik kisitsisit taakkuupput aamma Kommune Kujalleq 6000 missaani ineqartoq 1500 taakkua 25 procenteraat Nanortalimmiinnut ineqarfittaasut. Taamaattumik uanga tunngaviusumik isummernissaq qanoruna, tunngaviusumik taasitinneqarnissaat, isummernissaat uanga isumaqarpunga siulleq pingaarneruvoq. Tamanna naqissuserneqarpat, naqissuserneqanngippalluunniit taassuma sumut sammivia takutinneqarpat, taava aningaasat ukua atorlugit suleriaqqinnissaq taakku aqqutigerusunnerigaluarpakka. Kisianni aamma uani qinikkat ataasiakkaat oqaaseqarneranni qinersitsinissamut oqaqattaarnerit ila qinersilinngillat taasitinneqalersunuku. Aamma taakku oqaatsit paatsuunganarsinnaasarmata qinersisartut eqqarsaatigalugit taakkua oqaatsit eqqortumik atorneqarnissaat aamma soorunami kissaatiginarpoq. Tassa oqareernittut Kommune Kujalleq ukioq manna assersuutigalugu 674 millioninik kaaviiaartitaqartussaavoq, akileraarutininngaanniit, bloktilskuddininngaanniit, nalimmassaaritininngaanniit, taavalu aamma suliffeqarfiit akileraarutaanninngaanniit. Qanortut kommunia aamma soorunami namminerisaminik kommuninngussappata, kommuninngorporlu, tunngaviusumik isertitassaat taakkuussussaapput. Aap, aningaasartuutit ilaatigut inatsit aallaavigalugit pituttoqqasumik aningaasartuuteqarfiusut taakkuussussaapput. Kisianni aamma tassa eqqaamassavarput, maannakkut aaqqissuineq inuiaqatigiit eqqarsaatigalugu, kommunertaqarpugut aamma isaasalerlugu pisoorsuarnik. Taakkua aamma inatsisitigut aamma pisussaaffeqarput. Kommuninut mikinerusunut, immaqalu aamma aningaasaat tikinnerusunut, nalimmassaarutit aqqutigalugit, pissarsisarnissaannik. Taamaattumik uanga isumaqarpunga kinguarsaasoqarpoq, kinguarsaaniartoqarpoq, qanorluunniit taamatut pisoqannginnerani oqariartuuteqartoraluarpat uanga isumaqarpunga tassani killittugut. Innuttaasut tunngaviusumik imaat paasiniarlugu, taasitinneqarniarlik, taasititsinera takutippagit, amerlanerussuteqartut avissaarnissamut kissaateqartut, taava aningaasatigut allaffissornikkut kingunissat taakkua suliarineqartariaqarput. Uanga isumaqanngilanga sumiluunniit taama sulianik imaannaanngitsigisoq, isumaqartigisunilu innuttaasut taasitinneqarsinnaasut tunngavissat, toqqammavissat pigitinnagit. Taasititsinerit aappimik naamimilluunniit imaqartussat, suna angernerlugu, suna naaggaarnerlugu, nalullugu. Isumaqanngilanga innuttaasut uanga borgmesteriuttut siuttuutillunga uanga taanna akuerinavianngilara. Illersorsinnaanngilara uanga taanna qaquguluunniit, kingunissaat nalullugit, qanoq itsit, innuttaasut taasissagikkit. Taava uanga taaneqarusunneruvunga kinguarsaaniarsarisutut. Taanna uanga illersorsinnaanerigakku ilumuunngimmat. Taamaammat aamma oqarnittut, januaarimi taqqavunnarama kisitsisit tamaasa pigalugit, paasissutissat tamaasa pigalugit taqqavunnartunga. Taanna aamma eqqorluaqqissaanngilaq. Kommunimi pigisavut saqqummiussinnaasavut saqqummiinnikuuarput aningaasartuutigut qanoq isikkoqarnersut. Kisianni taamanikkut piginngisavut tassaapput innuttaasut piffinni assigiinngitsuni najugaqarfinni qanoq aningaasartorfigineqarnersut ataasiakkaarlutik. Aammalu immikkut kommuninngussapput Nanortalik bloktilskud aqqutigalugit tiguneqartartut aningaasat tassa, immaqa, aningaasat affai Qaqortumut tuttassapput, affaasa affai Nanortalimmi immaqa tuttassapput. Taakkua saniatigut, akileraarutitigut isertittakkat qanoq annertussuseqarpat Nanortalimmi. Tamakkuluunniit uanga kisitsisiutiginngilara massakkut. Taamaammat misissuititsinissaq arlaannaanulluunniit attuumassuteqannginnissaa uanga pingaartissimavara, pissutigalugu ilaatigut kingusinnerusukkut atorfilittat pisuutinneqassanngillat, pisuutinneqannginniassammata, imatut suliaqarsimammata. Suliat taama itsit imaannaanngitsorujussuit torersorujussuarmik suliarineqassappata allatut ajornaqaaq piffissaq atorneqartutut atorneqartariaqarpoq. Piipi tullinnguullu nappaavoq. Nå, immaqa asikia. Nå, uangaana una paaserusukkakku. Iluamik erseqqissiliorfigineqarnikuunnginnatta kissaateqartut Nanortallip nammineq kommuninngornissaanut tunngatillugu. Taava imaassinnaavoq uanga imminut paasinngissimagit kisianni innuttaasut kikkulluunniit maannakkut tusarnaartillugit kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni siunnersuuteqartut arlaatigut nassuiaateqaqqilaarnissaat kissaatiginartittarakku. Pissutsit suunuku ajorluinnarmata Nanortallip kommuninngornissaa kissaatigineqartoq. Taava qanoq ilillutit pissutsit taakkua ajorineqartut. Qanoq ilillutit qulakkeerneqarsinnaapput ilumut pitsanngussanersut. Uanga taanna apeqqut niaqqunik kaaviiaaginnaavikkama akineqassananilu paaserusukkaluarakku. Taava aamma demokrati tunngavigalugu maannakkut inuuvugut. Aamma demokrati tunngavigalugu inuunitsinni, inuup nalerngitillugit immaqaluunniit taasititsiniarnermut tunngavigisaan erseqqissumik paasitinnagu, demokrati tunngavigalugu taasititsinertut uanga isigisinnaanngilara. Tunngaveqartarpugut, kisianni aamma tunngaviit tunngaveqartarput. Taamaattumik tunngaviit tunngavigisaan aamma paasisaqarfigissallugit pingaaruteqarpoq. Taannalu tunngavigalugu uanga borgmesterip oqaasii tamakkiisumik ilalerpakka. Paasissutissat ersarissut pigineqartariaqarput, inuup qulartinneqartussaanngillat tunngavik immaqaluunniit iliuuseqarniarnermut taasititsiniarnermilu. Taava aamma taanna apeqqutigerusuppara ilumut pissutsit suunuku ajorluinnarmata Nanortalik nammineq kommuninngornissamut kissaateqarfigineqartoq. Taakkulu ilumut qularnaarneqassappat pitsanngussasut Nanortalik nammineq kommuninngorpoq. Apeqquterpassuasiit apeqqutinik amerlasoorujussuarnik allattuisinnaavugut, ingiinnarluta piffissap sivikitsunnguup iluani tamakkua naammassiniarsinnaanngilarput, inuit immaqa ikittunnguupput paasinnittaasiat aallaavigalugu. Inuit kikkut tamarmik peqataatinneqartussaapput. Maannakkut kommunerujussuugatta aamma uagut Nanortalik kommuninngornissaanut aamma uagut taaseqataanissamulluunniit peqataasinnaavugut. Peqataatinneqarnissarput aamma kissaatiginarsinnaavoq. Uanga taama eqqarsarpunga tassami. Kisianni tassa apeqquterpassuasiipput imaaliinnarlutik akineqarsinnaanngitsut, taamaattumik apeqquterpassuasiit imaaliinnarlutik akineqarsinnaanngitsut, tunngaviginerini imaalipallalluni sulisoqarsinnaaneq uanga akisussaaffeqanngitsutut isigivara. Akisussaaffeqarluta ingerlatsisussaavugut, ingerlatsissaguttalu piffissaq atortariaqarparput, kinguarsaanermut oqalunnut ataatsimilluunniit atorfissaqanngilaq. Kinguarsaanerunngilaq sunaana tuaviorissutigineqartoq, taanna aamma paaserusunnar-, sunaana tuaviussutigineqartoq. Yes, tulleriiaalaasavassi, tullinnguuppoq Sofia Olesen. Ja, tassa oqaasissakka immaqa marluullutik Piipillu oqaatigereerparsi ilaa. Uanga taanna sunamiuna ajuvissorsimagami Nanortalimminngaanniit iluarineqarnatik avissaarniarsarisi. Isumaqarpunga uanga una kommunalbestyrelsimi kingullermi isernitsinni Nanortalimmi angalanikuunitta kingunerani massakkut killiffitsinni. Annertoorujussuarmik Nanortalik sammivarput. Allaffissuaq iluarsaappoq. Meeqqeriviit matupput. Meeqqeriviliissapput nutaamik. Inissaaleqineq anigorniarlugu, pisiareriarlugu inissiaq aamma suliaritissooq. Taavalu ilaqutariinni aamma qanormaanna. Ilaqutariit illuat taakku pilersut ilaa suna samminngilarput taqqavani. Allaavinnginnami ima itsoq. Aatsaat Nanortalik sammineqalerami aatsaat susoqalersoruna immaqa paasinaluara asikiaq. Taava ajuvissimava sulinigut taamatut ajorineqarluni, allaat taasititsiniarnermut allaat kinguneqarluni. Sunaana ajuvissorsimagami sooq qangali kommunalbestyrelsimi ilaasortaasarnermi siuliillu kikkullu naapigiaaniarlutik arlaatigut suleqatigiit inuit 6000-iinnaat ila. Soorunami tamatta akerliunikuuvugut kommunikkulumi kisianni massakkut inuit 6000-iinnaavugut. Ikiliartorpoq illoqarfiit aamma mikisut. Taava Kommune Kujallermi nunaqqatigut atugarisat ajornerulissapput, nana sulisussat, nana ila qulaajagassarpassuasiit, aalajangiipallariarlutik kingornatigut Tamakku aatsaat misissorneqarpalak oqarlutalu kukkorujussuarsimasuuvoq, ila taamatut sulisoqarsinnaanngilaq, taamaammat peqqissaarillutit taakku suna tamarmi qulaajaqqaarlugit aatsaat taasitsinisua aamma taanna orniginartippara. Assigiinnarpakka pallataasimappata, tuaviinnaagut atsertitsipallariarlutik ila suna tamarmi tuavi. Sunaana inortuiffigineqalersoq. Peqqissaartumik ingerlallutik tamakku suliassaapput asuli tuaveerissaanatik. Nunaqqaterpassuasiuk pillugit suliaq una ingerlaniarneqarpoq. Taamaammat akisussaassuseq ingerlassagitit uku oqaasiit siuliani oqaaseqartut taakku tapersikuluuginnarpakka. Ja, tullinnguup Nukarujuk. Tassa oqaatigissakka amerlanerpaat oqaatigereermassi tassa pisariaqarami, uanga pisariaqartipparput attuumassuteqanngitsumik nalilersuinissaq, taanna eqqaaniaannarlugu nappaaqikkaluarama. Taamaattumik maannakkut akuerigitsigit neriuppunga misissuinissamut aningaasat immikkut kissaatigineqartut akuerineqarpata. Qaammatini pingasuni sulipallatseqarpat immaqa neriussuunga ukiarnerisukkut arlaatigut qinersisinnaanissaq inississinnaasasoq. Pingaaruteqaqimmat taassuma eqqortumik sammineqarnissaa. Soorlu pipallannikkut pisartut eqqarsaatigalugit. Februar 14-ianni atsiornerit 800 qassit 11-iinerput tiguarput. Taava eqqortutut naatsorsuutigalugit tassa imaattoq pulariunnaarlugit tiguagut, kisianni misissueqqissaarnermi aamma takuarput 762. Taamaattumik sulinissaq torersumik uanga pingaartipparput Inuit Ataqatigiinni, taamaattumik kinguarsaanermik toqqamavilimmik oqartoqarniarnera uanga akuerisinnaanngilara. Taamaattumik misissueqqissaarluarneq pisinnaasat tunngavigalugit ingerlanneqartoq taanna tusaqqaarniartigit taamatut ingerlaqqilluta. Qujan. Yes, tullinnguuppoq Simon. Qujanaq, tassa oqallinneq tassa taamaattussaavarmi aasiit, taama nalunngilarput. Kisianni uanga isumaqarpunga erseqqissaatigilaartariaqarlugu paasisinnaatilaarakku assut kommunerujussuarnik assersuusinera. Ila taavalu maannakkut akisussaassuseqartumik uani oqaluttup oqarnerattut suliaqarluta ingerlatsiniarnerput illuatungeriittut oqalunnertut taakartorneqassappata siunnersuuteqartuminngaanniit. Taanna uanga paasiuminaatittukuluuara. Tassami uanga ernummatigaara aamma ilami inuit 1500-t, ja. Aamma maannakkut uagut kommunimi 6000-iulluta inissisimanitsinni assorooqaagut aningaasaqarnerput aamma eqqarsaatigissagutsigit. Suliffeqarfeqaraluaqaagut, aap, inuussutissarsiortut amerlagaluaqaat. Assorooqaagut maannakkut. Annertunerusumik pilersitsinissatsinnut aningaasaateqanngilagut. Taava 1500-unngorpata inuit takanani. Siunnersuuteqartut taakartorpai aningaasat isertitsisut qulakkeeqareersut, ila, tapiissutit akileraatitigullu isertut. Ja, aamma nalunngilarput kuultisiorfik ammaqqilerpoq, aammalu aatsitassarsiorfik Amitsup eqqaani ammartussaavoq. Kisianni aamma sullissisut siaruarsimapput amerlasuukuluupput. Aamma taamaammat tamakkualuunniit eqqarsaatigiinnarlugit sukumiisumik misissuisoqartariaqarnerani uanga kissaateqarnerput Demokraatininngaanniit tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Kinguarsaaniarnermi ataatsimiilluunniit aallaaveqanngilaq. Aamma oqaatigerusuppara, ila aamma inuit oqallitissapput aasiit kingunerluppat. Sussallisi taama tuaviortigisumik aalajangerpisi? Sunaana siunertarivisiuk ila? Uanga akisussaasuulluta aalajangeeqataasuulluta taamatut una aamma pineqassuugut. Qularnanngivippoq. Aamma taamaammat sukumiisumik misissuititsiniarnerit ajortut tiguneqarnerit taakkua assut tupigivakka. Qulakkeerinninniartugut una ajunnginnerpaamik avissaarnissap inissinneqarnissaanut. Borgmesterip oqarneratut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsunik misissuinerit ingerlatsillugit Uagut arlaannik tikkuartorneqarsinnaanata ilissi sunniuteqaqataallusi taamatut ersisaarillusi iliorlusi taasititsinissamut sioqqutsisumik misissuititsigusi. Naamik. Imaassinnaavoq inernerigaa, ja, pitsaanerpaasoq Nanortalimmut Kommune Kujallermiit avissaarini. Tassa taanna paasissavarput. Taava aamma nunaqqataasut taasisussat qularinngilara aamma suli qulakkeersimanerullutik taava taasisinnaasapput. Taamaammat imatut pasilliikujunnarup pisariaqarsorivinngilakka ataatsimiilliinni uagutsinnut. Aamma uagut uani oqariartuutigiinnarparput sukumiisumik pitsaasumillu toqqammaveqarluta aalajangernissat suliarineqarnissaa kissaatigiinnarparput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguuppoq. Anders, kingullinngortiinnarpakkit, tulleriiaalaariarlugit taava illit nammineq akissuteqarfigiinnarumaarpat. Tullinnguuppoq Peter. Ja, qujanaq. Uani una kinguarsaaniarteqarnerani oqaluttoqarnerani uanga paasinnittariaasia malillugu una innersuussutigineqartoq Andersikkut piumasaaninngaanniit sukkanerusumik ingerlasissaasamik. Pissutigalugu maannakkut qanormaanna, misissuisitsinissaq maannakkut aallartinneqartussatut inissipparput. Innersuussutigineqarpoq. Taava Andersikkut aatsaat taasititseqqaarlutik misissuisoqassasoq oqalullutik. Taava tassani kigaatinerissagami. Taasititsigitta misissuisitsisoqarpat taava inernissaa taanna misissuisitsinerup aamma isummerfigineqaqqittariaqartussagami pinngitsoornani. Taava taanna sivisunerusissaaq pinngitsuuinnani. Taava una innersuussutigineqartoq sukkavoq. Ima sukkanerusissaavoq uanga isumanni. Aamma uanga inuttut imaativinngilara. Nanortalik imminerniarnera imaatinngilara. Akerlerinngilara. Isumaqarpunga uanga inuttut nammineq uani oqaatigissavara ima politikkikkut anguniakkatsinnik assersuutigiinnarlugu, illut tamarmik imaluunniit kuufilersornissaannut tunngatillugu taavalu assigisaannik ineriartortitsinissamut anguniakkattut sukkatsisaataasinnaammat tassani Nanortalimmi nunaqarfittaanilu kuuginnarteqannginnerujussuaq annertuumik atugaama. Taamaakkami uagut Kommune Kujalleq una avannarpasinnerulaartaaniittut anguniakkattut sukkatsisaataangaatsiartussaammata. Taanna uanga inuttut nammineq isummernerivara. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluinnarpoq Karen Marie Frederiksen takanna. Qujanaq. Nå, uangattaaq una siunnersuut atuarakku eqqarsaraluarpunga sukkasuumik naammassipallatsissaasut ila qujamasunnaartigisoq taamatut ila misissuineq aallartitsissaammat Siumup oqaatigereeraa taanna eqqaasallugu, ila qujaniarta una misissuineq aallartilerpoq. Aamma Piipi oqarnittut ila tupinnaqaaq sunajuna tunngavigalugu taama sukkatigisumik misissuineq torersimiinngitsorlugu ingerlanniartoq. Taasititsineq utoqqatserpunga. Ila aamma tunngavigisariaqarparput soorunajuna innuttaasut avisaarusuttut Nanortalik kommuninngorlutillu. Taamaakkami uanga isumaqarpunga una kusanartumik torersumik aamma tusartariaqarparput innuttaasut sunajuna kissaatigivisiuk, sooruna taamatut eqqarsarpisi, tusaqqaarlugu imaat iliuuseqarnissannik taanna. Taamaakkami una taamatut tiguneqartoq Siumuminngaanniit tupigilaarpara, ila tamatta aamma torersumik ingerlanissaa kissaatigisarparput. Ila inerneqarnissaa aamma suliat torersumik kusanartumik aamma taakkua kissaatigisarparput. Taamaakkami neriuppunga massakkut tassa una matuneqarsinnaasoq aamma paasilluartariaqaraa. Torersumiuna ingerlanissaa, ajunngitsumik ingerlanissaajuna kissaatigalugu massakkut uani inisseqqasugut. Qujanaq. Qujanaq, taava tullinnguuppoq Pipaluk. Qujanaq. Erseqqissaatiginiarlugu ima. Akerliunngilanga nammineq Nanortalik kommuninngornissaanut. Kisianni uanga suna tamarmi qulaajartinnagu, innuttaasut aamma eqqarsaatigalugu kingullermik aamma ataatsimiikkatta oqaatigivara. Nanortalimmi innuttaasut saaffiginninnikuupput ernumaseqartoq. Taanna qulaajartinnagu pipallataasumik taasititsineq ingerlassappat uanga akuerisinnaanngilanga. Taamaammat una siunnersuutigineqartoq kinguartitsinermi oqarnera kukkussutigivara kisianni misissuisoqaqqaarniarli taanna pingaarnerpaavoq. Innuttaasut aamma eqqarsaatigalugit. Imaanngilaq akerliugatta, imaanngilaq qanoruna. Eqqarsarluaqqaarluta iliuuseqarutta pitsaanerpaavoq. Qujan. Qujanaq, taamaalilluta Andersi tullinnguuppoq. Anders, takanna. Qujanaq. Tassami uani ullumilaangaatsiaq isummersortut, tassami tupigilaarpara aappaatigut siulittaasutsinninngaanniit unitsinneqanngimmata. Ila februar 14-ianni kommunalbestyrelsi tamarmiusup aalajangereerpaa Nanortalimmiit nunaqarfimmiortaalu taasitinneqassasut. Taanna aalajangereerpoq. Kisianni innuttaasut sooq avissaarusuttuut sunaana ajorigamikkit isumaqarpunga kingullermik aamma taakkorparujussuit eqqartoreeripput. Taamaattumik oqallinnermut uteqqilluta tamakkua eqqartoqqinnissaannut sivisoorujussuarmik ingerlanerput taanna ippigilaarpara. Uanga isumaqarpunga tassami innuttaasunut paasissutissanik tunngaviusut kommunitsinni pigisagut taakku anngussorneqarsinnaapput. Aamma illuanut saatinneqarsinnaasut isumaqarfigivara sunaluunniit tutsuiginartumik, qanoruna aalajangiivigisassaq, aamma qanoruna aalajangerteqareerpat aalajangernerullu takutippagit innuttaasut amerlanerussuteqartut imatut isumaqartut. Taava isumaqarpunga taanna aalajangerneq tunngavigalugu, innuttaasut amerlanerit aalajangernerat tunngavigalugu, allaffissornikkut aningaasaatigut kingunissaq allallu qulaajarnissaa tassani taava tikinneqarumaartoq. Aamma uani Qaasuitsup Kommuniani assersuusiorlunga ingerlagama, taassumami aamma taasititsinermut suliarisimasaa eqqarsaatigalugu ajortortaqanngimmat. Aamma tupigivara Qaasuitsup nuna immikkoortuani allarujussuarmiippoq, taakkua uanga assigisinnaanngilarput taamatut isummersortoqartoq eqqarsaatigalugu tupinnaqaaq. Pissutigalugu Qaasuitsup Kommuniata avinnissaanut taamanikkut tunngaviit pingaarnerat tassaapput innuttaasut qanimut oqartussaanerat annikitsuaranngorsimammat sunut tamanut ungasinnerujussuaq pilernikuummat aamma maannakkut innuttaasut tarfuani anngussaqartarnermik tunngavilersuutaat qitiusumik taakkuullutik. Taamaattumik tunngavilersuutit minnerusumik annerusumilluunniit assigiissuteqarnerat isumaqarpunga taanna aamma erseqqissassallugu pingaaruteqartoq. Tassa uanga neriuppunga aamma soorunami paasineqarusukkaluaqaanga. Aamma assersuutigalugu nunatta oqaluttuarisaanerani suliniuterparparujussuit innuttaasut taasitinneqarneranni ingerlanneqartartussat aamma qissimigaaraanni soorlu IF-iminngaanniit taamanikkut taama ateqarmat alinialerneq, aap naaggaluunniit suliarineqalermata imatut aningaasatigut kingunissat toqqaannartumik misissorneqaqqaanngillat. Innuttaasut aalajangernerat pimmat amerlanerussuteqarlutik aninissamut kissaateqarmata aatsaat naalakkersuinikkut aningaasatigut kingunissat imaluunniit isumaqatiginninniarnerit allallu tikinneqarlutik suliarineqarput. Isumaqarpunga tunngaviusumik isummernissat taakkua pereerpata taava kinguneqaataasinnaasut allallu taakkua suliarineqarsinnaasariaqartut. Neriuppunga assersuusiakka aamma ersaritsit kisianni tassa uanga pipallatsimik suliniarsarinngilanga innuttaasut taqqavani kissaataat tusareerparput piumasarivaat namminerisaminik kommuneqaqqilerusullutik. Taanna tamanna oqartussaaqataanerani oqariartuut imaannaanngilaq. Taamatut kissaateqarpata taava paasiniarlugu taava taasitinneqarniarlik taamaasillutik aamma suleriaqqinnissaq pitsaasut tunngavissitinniassavarput. Yes, taamaalilluta qujaffigivarput siunnersuuteqartoq. Naggataarutaasumik oqaatigilaaginnassavakka. Massakkut taasitinneqaraluaruni aqaguagikkunni. Taava taanna pereerpat illuani misissuinerit aatsaat aallartillutik suna assigiinngissutigineraa aappaatigut aamma apeqqutigineqarsinnaavoq. Uanga isumaqarpunga, isumaqartuaannassallungalu innuttaasut sunilluunniit aperineqassatillutik uanga imminut inuttut nalunngikkusuppara suna isummerfigisassanni tunngavigissanerlugu. Sikorsuit angallaviinnginnerini, ima innerini, aallassanerlunga, imaluunniit utaqqissanerlunga imaroornissaanut. Inuk kinaluunniit aalajangernissamini tunngavissaqartuartariaqarpoq. Aamma uani taasititsinermi taamaappoq. Qaasuit assersuutigineqaqattaarpoq, qaasuitsoq nunarujorujorujorujussuaq, Kap Farveliminngaanniit avani Upernaviup eqqaanut takissiseqarpoq, Upernaviup eqqaanut Tasiusamut takissiseqarpoq. Nunapatapatapatarteq massakkut. Qeqertalik immikkoortinneqarpoq, taakku 6000 missaani innuttaqarput massakkut. Aamma aningaasarsiornikkut inissisimaffii aamma uagutsinninngaanniit allaapput. Taamaammat tassami. Uanga ulloq taanna aalajangerteqassappat imaluunniit paasissutissat ima ittoq saqqummissappata, ernumanartoqanngilaq, uanga akerlilersuinavianngilanga. Akerlilersuinavianngilluinnaqqissaarpunga innuttaasut immikkut kommuninngornissaminnut periarfissamik pitsaasumik peqarpata. Kisianni eqqaamassavarput puiussanagulu ukiaru piffissaq sunaasagaluarnersoq neriuppunga ukiarpallaartinnagu taasititsereeritta taanna uagut tusaatissatut tiguinnartussaavarput, taannalu aallaavigalugu misissuinitta inernerit ilanngullugit Naalakkersuisunut ingerlatsitassarivarput. Taamaammat aasaq sioqqullugu taasititsigaluarittaluunniit aasaanerani sulinngiffeqarnerup nalaani suliarineqarnavianngilaq. Taamaammat nukingisaarineq, tassami. Suliamik sukkanerulertitsinavianngilaq. Torernerusumik sulissagutta tunngavissaqarlutik inuit taasitinneqarnissaat tassa taanna innersuussutigaara. Aammalu taanna tusaasinnaavara amerlanerniit taperserneqartoq. Anders Olsen nappaaqqippoq takanna. Tassami aqaguagimut taasititsinissamut oqalunnerit taanna isumaqarpunga aqaguagimut uanga kissaateqanngilanga. Aasaanerani sulinngiffiit takkutinnginneranni taasititsinissat kissaatigivakka. Suli qaammatit arlariiupput. Aqaguagimut assersuusiaqattaarluni nipeqaqattaarpoq isumaqarpunga taanna torinngitsoq. Taamaattumik uanga naggataatigut imatoqaannarusuppunga aap soorunami tunngavilersuutisi allanngortikkunnanngilasi aamma uanga tunngavilersuutikka soorunami aalajangiusimavakka. Kisianni taamaakkaluartoq maannakkut killiffik eqqarsaatigalugu uanga kissaatigilaaraluarpara unillatsialaassasugut uani gruppi uagut aamma naapilaarusussinnaanerput, kissaat taama taanna matussusilaarusukkakka. Neriuppunga kissaatiga tusaaneqalaassasoq. Ilaana, 10 minutsit unillatsiarpugut. Tanneq 15. Una takilaarlugu. 16.05. Ja. 16.15 aallarteqqissuugut. Tiareerluta, ikippa? Godt. Yes, Anders Olsen, piumasaqarnikuuvoq unillatsiassasugut, unillatsiartareerpugullu. Unillatsiareernitsinni oqaasissaqarsimassaaq. Anders, takanna. Qujanaq, tassa. Ja, unillatsialaarnitsinni soorunami killiffik eqqartorparput taava naatsukullammik uani soorunami aasamut sulinngiffiit aallartinnginneranni taasititsinissamik anguniagaqarneq taanna Siumuminngaanniit aalajangiussimavarput. Taava aamma tusaasinnaasatsinni tamassuma qanoq periuseqarluni qaqugu piffissaliinissamut tunngasortaatigut isummersornerit naapeqatigiiffigisinnaanngisavut maannamut killiffik taanna aamma innersuussutigalugu aalajangiussimanninnerput taanna oqaatigiinnarusupparput taamatullu aamma partiit allat soorunami tunngavilersornermik isummersornerat aamma soorunami atoqqalugu. Killiffik taanna Siumumi taamatut inissisimasut nalunaarutigilaarnarpara. Inngilaq, qujanaq. Tassa Siumup ilaasortai sisamaasut taamatut aalajangiussimavaat upernaaq taasititsinissaq. Amerlanerussuteqartulli tassa 11 innersuussutigineqartut uani akuersissutigimmassuk taamaalilluta suliaq taanna tassunga killissavarput. Tassa massakkut ullumikkut akuersissutigineqarpoq. Anders, nappaanerpit ilaassavat imaluunniit nappaaqippit? Ullumikkut akuersissutigineqartoq tassa aallaavigalugu sulineq ingerlaqqissavarput, aqagu taakku sulititassavut attavigineqassapput. Suliassaat piareersimakannereerpoq. Nalunngereerpaat suna suliarissallugu aamma Qeqertalimmi suliaqareernikuugama taamaattumik. Taamaammat neriulluinnaqqissaarpunga uanga imminut neriuunarpunga ukiumi nutaami, qaammatit pingasut taakkua tassa juuni massakkut marsi naalerpoq, april, maj, juni, juuni naanerani taanna nalunaarisiaa tigusinnaassallugu. Taava taassuma tungaanut soorunalimi taasititsinissaq piareersarlugu aamma suliarineqassooq. Ullulerneqariaannanngorlugu. Taasititsinissamik aamma piareersaatissat imaannaanngilaartigisarput. Naqitanik suliaqartoqartariaqartussaassooq. Taava taasiffissat aamma piareersarnissaat assigiinngitsutut piareersassapput. Taamaammat neriuppunga oqareernittut ukiorpallaartinnagu taanna taasititsineq piumaartoq. Taannalu pereerpat kukkorujorujussuanngikkuma kommunalbestyrelsimi taassuma inernera aallaavigalugu innersuussuteqarumaarpugut Naalakkersuisunut suliaq nangitassanngorlugu taamaalilluni uagut suliarput kommunalbestyrelsitut naammasseriarlugu Naalakkersuisunut Inatsisartutigut aalajangiiffigisassanngortikkumaarlugu. Tassa suliaq ingerlariarnissaa taamatut takorloorpara. Yes, taamaalilluta suliaq taanna immikkoortoq 14, Siumup ilaasortaatitaasa kissaataat tassa upernaaq taasititsinissaq suli aalajangiissimallugu taanna allanneqassooq imaqarniliamut. Aap, immikkoortoq 15-ianni ingerlaqqissinnaanngorpugut taamaalilluta. Tassalu taanna tassa aalajangiiffigisassaavoq aamma. Tassalu qulequtaqarpoq taanna Kommune Kujallermi silaannarsuarmut aallartitsisarfik. Taanissaaliini nalunangajappoq. Kisianni tassa oqartoqarpallannerpa imaluunniit akisuaanarnerpa? Nanortalik marlunngorlusi ikkippusi. Nå, suliassaq tassa imaappoq, ukiarmi suliffeqarfik danskinut pigineqartunut, ata, borgmester Stine Egede suliffeqarfik danskinut pigineqartoq sinnerlugu Inatsisartut suliffeqarfiutaanit Elmannimiit aperineqarpoq Kommune Kujallermi silaannarsuarmut aallartitsisarfiliortoqarsinnaaneranik suleqatigiinnissamik periarfissaqarnersoq. Silaannarsualiartaatinut kommunip nunarsuarmi kommunip inissisimanera inissisimalluartuusimavoq. Ilman tassa inatsisilerituut firma. Sukumiinerusumik oqaloqatiginnginnerani borgmesterip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami eqqartueqateqarusuppaa kommunimi silaannarsuarmut aallartissarfimmut qanoq eqqarsaatersuuteqarnersoq aamma paasiniarlugu Narsarsuaq matumani tulluarnersoq. Ilman siunnersuutigaa inatsisitigut nassuiaatit pisariaqartut ataatsimiititaliap eqqartuinerani aallarniissutaassasut. Suliaq 20. december 2023 ataatsimiititaliami oqaluuserineqarami Naalakkersuisunut tusarniaatigineqarpoq. Attaveqaateqarnermullu naalakkersuisumut Hans Peter Poulsenimut isumaqatigiissut naapertorlugu attavigineqarpoq. Aammattaaq isumaqatigiissutigineqarpoq suliaq nipaarsaarukkallarneqassasoq attuumassuteqartut neriorsueqatigiinnissaata tungaanut. Naalakkersuisut marsip qaammataa nalunaaruteqarpoq Kommune Kujallermi suliniummik ingerlanneqarsinnaaneranut isumaqataallutik. Suliniut inatsisitigut aporfissaqarsussianik misissuisoqarnissaa Naalakkersuisunut kaammattuutigineqarpoq. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taanna tamanit isumaqatigiissutigineqarmat aammalu Naalakkersuisunut saaffiginnissuterput Naalakkersuisunut ilalerluarneqarluni akuersissutigineqarmat suliap ingerlaqqinneqarnissaanut suliaq massakkut tassa kommunalbestyrelsimi uani aalajangiiffigineqassappat, akuersissutigineqassappat, Qallunaat Nunaanni angalanitsinni atatillugu uku susassaqartut, taakkuninnga suliaqartut, issiaqatigisussaassavugut, ataatsimeeqatigisussaassavagut, alloriarnissallu suussanersut taamaalilluta inissitseriffigalugit. Soqutiginartua una tusarnaartunut oqaluttuarisinnaavara tassaavoq silaannarsuarmik aallartitsisarfimmik pilersitsinissamik kissaateqarneq. Taannalu silaannarsuarmik aallartitsisarfik Qallunaat Nunaanni inissinneqarniarsimagaluarpoq una piginneqatigiiffik Qallunaat Nunaanni, Qallunaat Nunaanni pigineqartuuvoq. Tassalu attaveqaatinut atortorissaarutinut aallartitsisarfimmik pilersitsinissamik siunertaqarfiuvoq. Rakitsinnut tusaagaangatta eqqarsartarpugut qaammammuliartaatit. Imaluunniit sorsunnermik atortut. Tamakkununnga attuumassuteqanngilaq, tassaliuna attaveqaatinik atortorissaarutinik nassitsissutinik, rakitsinik aallartitsisarfik. Soorunalimi uanga una eqqarteqqaaleratsigit Narsarsuaq piukkunnartorujussuartut isigivarput. Aamma taanna aallaavigalugu isumaqarpunga suliaq ingerlatissagipput. Kisianni tassa taakku naapitassavut, apeqqutaajumaarput qanoq ittunik piumasaqaateqarumaarnersut aammalu kissaataasut qanoq isikkoqarumaarnersut. Kisianni tassa una kommunalbestyrelsimut imaqaannarpoq suliap ingerlaqqinnissaanut kissaateqarnerput akueritikkusullugu. Aningaasaqarnikkut uagutsinnut massakkut sunniuteqarnissaa tassaaginnarpoq Space Centerimik pilersitsinissamut tunngavilimmik suliaqartitsissagutta taakkua ilmannikkut 30.000-inik akeqarnissaa, sulinissartik akeqarnissaa nalilerpaat. Taamaattumik eqqarsaatigalugu kingusinnerusukkut Kommune Kujallermi iluaqutaasinnaanera aningaasat taakku annikimmata suliaq taamaalillugu ingerlapparput. Oqareernittut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tassa tamanit akuersissutigineqarnikuuvoq uuma suliap ingerlaqqinnissaanut qinnuteqarneq. Taamaammat apeqqutigissavara. Uagut tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna tamakkiisumik taperserparput. Apeqqutigissavara partiit allat oqaaseqartui. Kim Ezekiassen takanna. Nipeqanngilatit Kimmi. Siumuminngaanniit akueraarput. Qujanaq. Karin Marie Kyed Frederiksen, takanna. Uaguttaaq Demokraatininngaanniit una pissanganarluinnartoq suliaq aamma tapersersorparput misissuineq ingerlateqqinnissaa. Qujanaq tamassinnut. Pissanganassaqaaq. Siullerpaasineq-ragitserumaarpunga. Massakkut akissanngilakkit. Yes, immikkoortoq 16-ianni ingerlaqqissuugut, tassalu 2024-26-mut takornariaqarnikkut ineriartortitsinissamut attaveqaasersuit suutinut annikitsunut qinnuteqaatit. Tassa Naalakkersuisut aningaasanik immikkoortitsinikuupput kommuninit tallimaasunut qinnuteqarfigineqarsinnaasunik. Taakkulu qinnuteqaat oqaatigereersinnaavara suliaralik aallartereerput. Uagut kommuniminngaanniit 1,5 millioninik qinnuteqarsinnaavugut. Taakkulu aningaasartuut imaluunniit aningaasat takornariaqarnerup iluani ineriartortitsinermut atugassatut naatsorsuutaapput. Tassalu Qaqortumi, Nanortalimmi, Narsami, Uunartumi, Igalikumi, Qassiarsummi, Aappilattunut aammalu Upernaviarsummi perusuersartarfilersuinernut. Takusoorujussuarmik nassuiaateqarfigissanngilara, kisianni tassa massakkut ukioq manna qinnuteqaatigineqarsinnaapput aningaasat 1,5 millionit. Aamma tassa qulakkeereernikuuarput pissarsiarisussaavarput. Taavalu aappaagu aamma 200.000-it, tassalu aammalu aappaagivagi aamma 200.000. Tassa katillugit 1,9 millionit aningaasat Naalakkersuisuninngaanniit iluatsittussaassavarput tamakkununnga takornariaqarnermut pitsanngorsaatinut assigiinngitsutut atugassat. Yes, taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Pipaluk Larsen. Sooruna uta allassimavoq. Naa, nukarujuk, aa. Ingeraq imaattoq tassa pitsaavoq taamatut suliniutigisartakkagut maannakkut pitsanngorsaatissaanut assut kinguaattooqagatta, taamaammat periarfissatsiarujussuaq taanna assut iluatinnarpoq. Aamma oqaluuserisassat ilaanniippoq puttasunut tunngasoq, taamaakkaluartoq. Pitsanngorsaanissaa nukinginnaqimmat assut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamakkiisumik tapersersorparput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Margrethe Thorup Andersen. Tamakkiisumik aamma uagut Demokraatininngaanniit taperserparput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Mannarsissaq. Siumut akalernartillugu akueruarput. Qujanaq tamassinnut. Immikkoortoq tulliani ingerlaqqissuugut, tassa immikkoortoq 17. Tassa oqaatigissavara, uku immikkoortut 16 17-ilu imminut ataqatigiipput. Una immikkoortoq 17 qinnuteqaatinut tunngassuteqarpoq. Immikkoortoq 16 qinnuteqaatinut naalakkersuisunut qinnuteqaatissanut tunngassuteqarpoq. Immikkoortoq 17-ilu aamma perusuersartarfilersuinernut aamma ilaatigut tunngassuteqarpoq, taakkulu tulleriiaarinerit qanoq itsuunissaannik aamma imaqarluni. Tassa Kommune Kujallermi aamma ilungersuutigisimasarput ukiuni kingullerni takornariat tikittartut arlaatigut akiliuteqartalernissaat nunamut tikiffimminnut. Qujanartumik Naalakkersuisut peqatigalugit aammalu kommunit allat peqatigalugit iluatsinnikuuarput. Kommunalbestyrelsimi ilungersuutigisarput. Taamaalilluta ukiuni aggersuni isertitarineqartartussat kommunitsinnut aamma aningaasat aamma kulaakasinngortussaapput. Tassa ilaasut aallaavigalugit akiliutigineqartartussaasussaammata. Taamaammat taakku aallaavigalugit pilersaarutit aallartereernikuupput, ima ISG peqatigalugit. Taamaammat taanna perusuersartarfilersuinissanut tunngasoq nangeqqillugu immikkoortut 17-ianut oqaaseqartussaq Peter Lund. Ja, uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit taamatut tulleriiaalersuinissaq akuerivarput. Taamatuttaaq anartarfilersuinissaq tunngatillugu, takornariaannaanngitsoq aamma Kujataani angalasut orsariartilaarnermini immaqaluunniit Narsami Qaqortumi Nanortalimmiulluunniit tikinnermini suliassaat ilaa siulliusarami perusuersarnissaq. Taama taakku qujarupparput. Ilumut. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Mannarsi Samsen. Samsen. Siumumi aamma akuerivarput. Qujanaq, Peter nappaanera piilaarniaruk. Tullinnguulluni nappaavoq Karen Marie Kofod Frederiksen, takanna. Uaguttaaq Demokraatininngaanniit akuerivarput. Qujanaq tamassinnut. Tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortup 18-ianut ingerlaqqissuugut, tassalu utoqqaat illuat B1190 eqaligaarsinni. Taanna aamma aalajangiiffigisassaavoq. Tassa kommunip illuutaani INI A/S aqutsisuuvoq. Eqaligaarsinnilu utoqqaat illuat inuerimmat INI A/S-ip nakitiginissaanut pissutissaarusorigamik kommunimut utertinniarlugu aalajangersimapput. Aamma tamanna inissaminiippoq. Taamaattorli kommunimi illuutitta taassuma utertikkutsigit sumut atornissaa, ima, qanoq oqassuunga. Akilersortussaassavarput ineqanngitsoq. Taamaammat innersuussutigineqartut iluarsartorneqarsinnaasoq imaluunniit akiginiarneqarsinnaasoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami innersuussutigivarput. Taanna utoqqaat illuatut taaleqartartoq akiginiarneqarnissaa piaartigu. Taannalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamakkiisumik taperserneqarpoq. Apeqqutigissavara kommunalbestyrelsimit oqaaseqarfigerussorneqarnerluni Sofia Olsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq, tassa taanna utoqqaat illuat atornikuusoq eqaligaarsinniittoq inuerunnikoq. Innersuussutigineqarpoq taanna taperserparput soorunami aamma akiginiarneqarnerani innuttaasut taqqavani arlaat takornariaqarnermut arlaatigut inississarsiornermut periarfissatut atorsinnaammat taperserparput Inuit Ataqatigiinniit. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Karen Marie Kyed Frederiksen. Ja, uagut una Demokraatininngaanniit akiginissaa tapersersorparput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Kim Ezekiassen, Siumut, takanna. Ja, oqaaseqalaasumik tassa iluatsinnaasaqartarami taamaattoq soorlu illut nipitalluunniit atorunnaarneqarnikuusoq soorlu Hjørnarsuarmi atuarluni atorunnaarmat taava nunaqqataasut oqaluunniit taas imasaqarnikuuvoq takornariaqarfissuummat nunaqqataasut soqutiginnillutik salliutinneqarlutik isumasioqarnissaa. Taamatut arsarnermia Anugaarsunni Anugaarsuup aamma takornariaa aamma aqqusaartarmassi innuttaasut immaqa salliutinneqalaarnissaanniluunniit suliartortoqarsinnaavoq ajorissanngikkaluarpoq. Taamatut akueraarput. Torrak, qujanaq tamassinnut, tamanna akuersissutigineqarpoq, tassa teknikkeqarfimmiit akiginiarnissaa piaartumik suliarineqassooq. Torrak, taava immikkoortut 19-ianut ingerlaqqissuugut, tassalu puttasunut tunngassuteqarpoq taanna. Kommune Kujallermi puttasuutigut illoqarfinni nunaqarfinnilu ukiuni kingullerni pitsaajunnaariartuinnarput, aamma tassa ullumi oqaaseqartut arlaat oqaatigisaatut aningaasaqarnitsigut inissisimanerput aamma imaannaanngilaq, taamaammat aningaasaatitta qanoq atornissaat eqqarsaatigilluaqqissaartariaqartalernikuuarput. Taamaattumik uani teknikkimi ataatsimiititaliap innersuussutigisimasaa suliarisimasaalu tassaavoq aningaasat pigineqartut aallaavigalugit asfaltilerisarnerput assigalugu. Aningaasat pigineqartut aallaavigalugit tulleriiaarineq ingerlasalissasoq. Uani assersuutigineqarpoq Nanortalik aammalu Qassiarsuk siulliullugit, uani allaqqagaluarpoq Narsaq, kisianni tassa taanna uppernarsinnikuuara Qassiarsummi allaqqasussaagaluartoq. Nanortalik aammalu Qassiarsuk siulliullugit ukioq manna naammassillugit qularnaarlugit siunissami qulakkiikkamik suliffigineqassasut. Taamaasilluta aappaagu tullii pisariaqartitsinerpaat tullinnguunniassammata. Taamaalilluta ukiuni aggersuni puttasut pitsaasut qajannaatut niggerpat ataasiakalaarlutik aserorneq ajortut neriuppunga pigilerumaaripput. Takornariaqarneq nunatsinni, Nunatta Kujataani aamma ineriartorpoq. Aammalu sinerissaminngaanniit nammineq angallatiminnut tikittartut Kujataani aamma amerliartuinnavippoq. Taamaammat pitsaasunik aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Napparsimasunut angallassaneq allallu, innarluutilinnut angallassaneq allallu tamaasa eqqarsaatigalugu pitsaasunik puttasaqarnissaq pingaaqimmat. Taamaammat innersuussutigineqartoq taanna tusarusussavara. Qanoq oqaasissaqarfigineqarnersoq, siulliullugu oqaaseqarsoornukarujuk Mouritsen. Ja. Carlsen. Qujanaq, tassa puttasut nalineqanngitsutut ukiorpagaalukasiit, ukiorpagalukasinngortunik ajornartorsiutigivarput aningaasaqarniarnikkut killiffik eqqarsaatigalugu, taamaammat teknikkraftiminngaanniit avatangiisinni siunnersuutigineqartoq. Periarfissat pitsaasut isigivarput, taamaattumik taamatut alloriarnissaq ineriartornissamut pitsaasumik qularnaarinninnissamut aqqutit aallaavissatut piukkullugu assukuluup tapersersornartipparput. Tassami aamma takornariaqarnermut siunissamut ESG aqqutigalugu isertartut eqqartortarimaassavagut aamma qanittut tamakkununnga pitsanngorsaanissanut atornissaat tulleriiaarinermut inissikkiartuaarnissaat. Aammalu aningaasat oqaatigineqartut 2025 200.000, 26 226.000. Arlaatigut aamma taamatut periarfissiisinnaanissannut periarfissaqarsinnaaneq sukkanerusumik ingerlanissaa qilanaaralugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit, kammalaatima oqartarneratut 100 procentiinngitsumik, 100 procentimik taperserparput. Aap, tullinnguullu oqaaseqassaaq Simon Simonsen. Qujanaq, uanga aamma Demokraatininngaanniit una innersuussutigineqartoq tamakkiisumik taperseqqaarput, tassami aningaasat taamatut kattussuunerat assukuluup naamassaqarnerusutaasinnaasoq qularinnginnatsigit. Taamaammat taamatut oqaaseqarluta uaguttaaq akuersissutigivarput aamma ilisimagatsigu Nanortalimmi taamatut puttassutigut inissisimaneq Qassiarsummilu. Maannakkut aaqqiivigineqartariaqavilernikut. Taamaammat innersuussutigineqartoq tamakkiisumik akuersissutigivarput, neriuppugullu piaartumik Nanortalimmi Qassiarsummilu puttasunik iluarsartuussinissat ingerlanneqarumaartoq aasarpallaannginnerani. Qujanaq, tullinnguullu nappaavoq Mannarsik Samsen, takanna. Qujanaq, tassa uanga aamma Siumuminngaanniit aamma tamakkiisumik taperserparput aammalu eqqaanngitsoorusunngilaq, uani Aapilatsini aamma puttasoq aamma nangiarnarsinikuummat aamma piaartumik aaqqiivigineqarnissaa aamma tassani kissaatigisatut nikallivaa. Qujanaq. Qujanaq. Ataatsimiititaliami siulittaasup tusarnaarmat naatsorsuutigivara Siumut tunuani allassimassagaa. Taamaalilluni tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortoq 19. Immikkoortoq 20-mut ingerlaqqissinnaanngorpugut, tassalu taanna aamma aalajangiiffigisassaavoq. Tassa inaarutaasumik akuersissutigineqartussaq, tassa kommunit pilersaarummut ilassut nummer 8 inuussutissarsiorsuuteqarfik umiarsualiveqarfittullu Qaqortoq Avannaata Kangiani. Tassa taanna siorna kommunalbestyrelsimi siullermeerparput inuussutissarsiutitinut nunagissagassaq, nunaminertat 18-it inuussutissarsiortunut innersuussutigineqartussat. Taanna tusarniaatigineqareerluni maanna tassa aallarnisarsinnaanngornissaa suliarineqarsinnaanngussooq. Taamaalilluni kommunalbestyrelsimi akuersissutigineqariaranni suliaq ingerlasinnaanngussooq. Tassa tusarnaartunut assinik isiginnaarsinnaanngitsunut una pineqarpoq uani qaqortup illuatungaani massakkut tariarterivimmi taakani imaluunniit. Tarialerfimmi taaneqartartoq. Massakkut panersiivittut atorneqartoq aammalu saunariartarfiit tamanna eqqaa. Tassani nunaminertat 18-it inuussutissarsiutinut ineriartortitsiffissaq pineqarput. Yes. Apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerlugu Simon Simonsen siulliulluni nappaavoq, takanna. Ja, qujanaq, tassa Demokraatininngaanniit una tamakkiisumik tassa ilalerlugu oqaatigissavarput, tassa qujanaqaaq siorna 23. juunimi ataatsimiinnitsinni kommunalbestyrelsimi akuersissutiginikuusarput tusarniaatigineqartariarluni maannakkut piareerluni ingerlateqqinneqarmat akuerineqavinnissaminut. Tassa qangali siunertaanikuuvoq taanna, aamma taamaammat Qaqortoq kommuniigallarmalli aqqusineq taanna grusvej, taama taasarpaat sioqqanik ujaqqanillu aqqusinniaq ingerlanneqarnikuuvoq. Tassa siunissami inuussutissarsiortut tasersuup eqqaani inissisimasut aamma ulikkaarluinnaqqissaarmata inissisimaffimminni. Ineriartorfissamik nutaamik aallarniinissaq tassa maannakkut kiisami ingerlanneqartissanngulermat soorunami uagut Demokraatininngaanniit nuannaarutigivarput. Aamma neriulluarpunga inuussutissarsiortut qanimut suleqatigalugit kommunitta teknikkeqarfimmilu aamma ingerlatsisutta pilersaarusiortuttalu una suliaq ingerlatissagaat pinngitsoornani siunissami maani kommunittunnut illoqarfittunnullumi aamma iluaqutaasissanngorlugu. Taamatut oqaasertalerlugu nerioqaagut suliap aamma suli kangimut ingerlaqqinnissaanut pilersaarusiortugut Kommune Kujallermi suliaminik ingerlatseqqississaasut, tassa uani tullissaani aamma sanaartugassat sanaartorfissatut akuerisassat tulliit aamma akuerigutsigit aamma oqaaseqalaarumaarpugut. Taamatut oqaaseqarluta akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Marius Nielsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujan. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna akuersissutigivarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassooq Mannarsi Simonsen. Takanna. Uagut aamma Siumumi ilanngartillugu aamma akuerivarput. Qujanaq tamassinnut, taamaalilluni taanna immikkoortoq tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortoq 21-mut aamma taamaattumut ingerlaqqissuugut, tassalu Iterlaat Avannaani illuaraliarfissat pillugit kommunip pilersaarutaanut ilassut nummer 16 inaarutaasumik akuersissutigineqarnera. Taanna aamma tassa siuliatulli siorna suli aallartippoq, taamaalillunilu aamma tusarniaatigineqareerluni akuerisassanngorlugu massakkut ingerlatinneqarpoq. Tassani pineqarpoq illuaraliarfissat uani mittarfiit aqqutaat avannaatungaani Iterlaat avannaatungaani qummukajaartut tappikani piffissaq tassaniittoq pineqarpoq. Tassa ineriartornissaq taakani Demokraatit oqarnerasugut tassunga aallariarnissaq tassa pileraluttuarpoq. Aqqusineq ammalerpoq. Yes, siulliulluni oqaaseqassooq Moritz Carlsen, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq, tassa nunaminertamik taamani periarfissiinissaq siuarterluta aamma utaqqineqarmata taamaatit qujavunga siorna akuerisimasarput maannakkut naqissuserlugit naammassileratsigit. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit 100 procentimik taperserparput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Mannar Simonsen. Takanna. Siumut aamma akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Teknikkimut avatangiiseqarnermullu ingerlatsiviup ataatsimiititaliaata siulittaasuata oqariartuutaatut uagut aamma 100 procentimik taperserparput. 100 procent. Tamassinnut qujanaq. Taamaalilluta tamanit aamma akuersissutigineqarpoq. Aamma taamaattoq suliassaq alla. Tassalu immikkoortoq 22. Inaarutaasumik akuersineq, tassa kommunimut pilersaarutip ilassut normu. Pilersaarutit ilassut normu 33 mittarfiup aqqutaata atuarlugu akunnittarfinnut angerlarsimaffittut atortulersukkanut akunnittarfinnik sanaartornissamut tunngasoq. Tassa taanna aamma taamaattoq mittarfiup aqqutaani pavani qaavani, kangerluk nuillugu tappavani isikkivigingaartumi sanaartornissamut aamma taanna periarfissiissutaavoq. Taannalu aamma tassa siuliisullu siorna suliaralugu aallartipparput, tusarniuteqartoqareermalli aamma massakkut tassani killipparput. Taamaammat oqaaseqartussat tulleriiaasavakka. Siullermik Marius Nielsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, taanna aamma pilersaarutit IA-minngaanniit akuerivarput. Qujanaq, tullinnguuppoq Simon Simonsen. Qujanaq, tassa alloriarteqarnera uagut Demokraatininngaanniit assut nuannaarutigaarput, tassami ilisimaneqartutut ukiut marluujunnaarput timmisartoqarfittaarnissatsinnut. Taamaammat akunnittarfinni amigaateqalernissarput allaqquneqarsinnaanngilaq piffissami aggersumi, ingammik saperngineq aamma nunatsinni sumiluunniit atugaasarmat saperngisaqartartussaassammat pinngitsoornani. Taamaammat qujamasunnarpoq, aamma neriuppugut inuussutissarsiortut maannakkut aammalu pilersaarutillu taamatut akunnittarfinni suliaqarnissaminnik sanaartornissaminnullu. Una atorluarlugu aamma kommunimi atorfilittagut allallu peqatigilluarlugit akuersissutigisarput taanna aallaavigalugu sanaartornermik ingerlatsipallakkumaartut. Kisianni aamma taamatut oqariarluta kissaatiginartittukuluuarput Demokraatininngaanniit, maannakkut sanaartorfigissakkagassatut uku akuersissutigineqartut malitsigisaanik neriuqaagut Sarfamut aqqutissanik aamma mittarfeqarfiit aqqusernani ilioraaseqarnissaa aamma anguniarneqassasoq piaartumik. Tassami ineriartorteqassappat iluamik allaqqunneqarsinnaannginnami aamma Sarfamut aqqutit, imermut aqqutit allallu aamma ilanngunneqarnissaat. Ineriartorneq sukumiisumik ingerlalissappat. Taamaammat neriuppugut una uuma alloriarnerup aamma malitsigisaanik Sarfamut tunngasut periarfissarsiorneqarlutik aamma ujartorneqarnissaat, maannakkut borgmesteritta atorfilittaasalu aamma ujartorlugu ingerlatilissagaat. Taamatut oqaaseqarluta akuersissutigalugu aamma oqaatigissavarput. Qujanaq. Torrak, qujanaq. Tullinnguuppoq Mannarsi. Aana Kimmi. Kimmi, isigaassi takanna. Ja, qujanaq. Tassa Alternativet ukioq kingulleq 2023 juulimilu aggustimilu tusarniaaffigineqarnissaminnik saqqummiussaqarnikuuvoq, taava kingorna tiguseqartoqarsimaanngilaq. Taamaattumik aamma uagut oqaatigineqartut aamma ililaarusut akuersivugut. Yes, qujanaq tamassinnut. Una Sarfamut tunngasutilinnut eqqaaneqartoq oqaasertalilaassavara, tassa Nukissiorfiit oqaloqatigalugit ingerlapparput. Soorunalimi ukua imaat nunaminertagissaanerit, sanaartorfigissaanerit ingerlaqatigalugit innaallagissaq ingerlajumaarput. Mittarfiit tungaanut taanna misissuinerput pissanganarumaarpoq qanoq inerneqarumaarnersoq, suliamik ingerlataqarpugut. Yes, immikkoortoq taamaalilluni 22 tamanit akuersissutigineqarpoq, qujanarlu. Taava immikkoortoq 23 suliat uku assipajaavat kingulleq. Tassalu illoqarfittaamik inissiaqarfissat nutaat pillugu kommunimut pilersaarummut ilassut nummer 27 siunnersuut. Taanna aamma tassa uku siuliisulli siornali aallartitaavoq. Siorna innersuussutigineqaraluarpoq blok JK-inikua. JK-inikua utoqqarnut inissialiorfigineqassasoq. Taannali aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami allanngortitarput, qujanartumik kommunalbestyrelsi tamarmiusut taperserpaa nalinginnaasumik inissialiorfigissasoq tamanna piffik. Pissutigalugu isumaqaratta tamanna qutsiartoq. Naak napparsimmavimmi qaninnera iluaraluartoq, iluatinneraluartorlu utoqqarnut inissialiorfigissallugu. Kisianni qusartarnera ukiukkut tulluaritinnginnatsigit, taamaammat tulluartinnginnatsigit, taamaammat nalinginnaasumik inissialiorfissatut taakkua massakkut innersuussutigineqarput. Apeqqutigissavara. Oqaaseqartoq tassa siulliulluni oqaaseqassaaq Marius Nielsen, Inuit Ataqatigiit. Tassa taakku IA-minngaanniit suli taamatut ingerlanissaa isummat akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Karen Marie Kyed Frederiksen. Uaguttaaq una Demokraatininngaanniit siunnersuuteq akuerivarput aamma nalunngilarput Kommune Kujallermi qanoq inissiaatilinnik amigaateqartigisoq taamaakkami tapersoqaarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Masaana Petersen, Siumut, takanna. Siumut, takanna. Uagut Siumuminngaanniit taama isoqartillugu akuerivarput. Qujanaq. Qujanaq tamassinnut. Taamaasilluta aalajangiiffigisassat nungupput. Taava saqqummiinissat pausernissamik kissaateqartoqarnerpa? Naamik. Saqqummiinissat tullinnguupput, ataatsimiititaliap siulittaasui saqqummiinissaat, tassa siulliulluni saqqummiisoq Morris 100 procent Carlsen. Nukaruit takanna. Yes. Qujanaq, tassa ullumitsiaq saqqummiussakka amerlagaanngillat, kingullermik ataatsimiinnerminngaanniit pingaarnersiorlugit saqqummiutilaasavakka. Tassa aningaasaliissuttaasartaat qujanartumik maannakkut puttasumik tunngasut ataatsimuulersinneqarnissaa aqqusinertullu tulleriiaarneqarnissaa taanna illoqarfikkaartumik nunaqarfikkaartumik inissinneqarnissaa taanna suliarisimavarput, qujanartumillu maannakkut akuerineqarput. Taamaalilluni pitsaanerusumik alloriarnissatsinnut, sukkanerusumillu pitsanngorsaanissatsinnut alloriarpugut. Tassami nunaqarfinni ilaanni aningaasat annikitsuaraagamik taavalu aamma illoqarfimmi ilaanni killeqartarlutik. Taamaalilluni pingaarnersiuinikut inissiinissarput suliarinikuuarput. Taava aamma erhvervskonsulenteq teknikkeqarfimmi allattoqarfimmi nuunnissaa sulissutigineqartoq taanna aamma qujanartumik maannakkut akuersissutigineqarpoq. Taavalu aamma suliatut ingerlatarput vejgruppip pilersinneqaqqinnissaa ileqqoqqusaat aallarteqqinneqarnissaa uani vedtægti malillugu ingerlasut siunnersuutitut ingerlakkatsigit taanna kommunalbestyrelsimi naatsorsuutigaarput makku tulliani akuerineqarumaarnissaa eqqarsaatigalugu tassa aqqusinernut illoqarfinni tamani isumannaassaanernut sukkassuseq ikaartarfiit allat pillugit taanna suliaq siunnersuuteqartartussatut inissinnissaa naatsorsuutigalugu suliarigatsigit. Naatsorsuutigaluaratsigit piffimmi maani ilanngussinnaasallugu kisianni tassa ilaanngilaq. Kommune Kujallermi takornarialissanut turistinut anartarfilersuinissaq UNESCO-qarfiillu pilersuisoqalernissaa siunniunneqarpoq. Pingaarnersiuinermi inissinneqartussanik taakku aamma pisariaqaqimmata qilanaaralugit suliaq ingerlannikuuvoq, taamaattumik maannakkut aamma akuersissutigineqarnera nuannarivarput. Tassa aningaasartaa inuussutissarsiornermi niuernermi aatsitassanut naligiissitaanermi aningaasat taakku mini infrastrukturimiit taava attaveqassuutinik annikitsuniit tassa taakku pissarsiarlutik assut atorluarnissaat naatsorsuutigivarput. Taava meeqqeriviliarnissaq Nanortalimmi neqeroortitsineq kinguartinneqartoq, ukioq neqeroorfiuffissaq 22. marts 2024-igaluarpoq siullermik februar 23-nikuulluni maannakkut 15. martsimut kinguaallatsinneqaqqippoq pissutigalugu ingeniøri aammalu napparsimasimammat taavalu aamma sanaartortussat udbudsmaterialer tassa atortussanik niuernissamut periarfissaqarusunnerat tunngavigalugu pisariaqartitsinerata tunngavigalugu kinguallatsineqarami. Taakkuugallarput eqqaasinnaasakka. Qujanaq, apeqqutissaqartoqarnerluni. Taamaappasinngilaq. Qujanaq, Moritz Carlsen. Tullinnguutissooq Sofia Olsen. Qujanaq, uanga aamma kingullerminngaanniit isumaginninnermik pinaveersaartitsinerup ataatsimiititaliaminngaanniit annertunerusumik naatsunnguanik saqqummiussilaassuunga. Siullermik ilisimatitsissutigerusuppara isumaginninnermik pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliami Partii Demokraatimi ilaasortaatitaqalernikuugatta. Tassa Karin Marie Kyed Frederiksen Siumumi Demokraatinut nuunerani, taamaasilluta Demokraatinut aamma ilaasortaatitaqalerpugut ataatsimiititaliatut. Inunnik isumaginninnermik pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliaq, inerisaanermullu ataatsimiititaliaq. Meeqqeriveqarnermut, ilinniartitaanermut, suliffeqarnermut, kultureqarnermut, suliffeqarnermut. Nukarujuk, Nukarujuk. Nukarujuk, mikrofon qamilaaruk. Paasisama. Tassa. Tassa una sapaatip akunnaanerani weekendimi una meeqqeriveqarnermut, ilinniartitaanermut, suliffeqarnermut, kultureqarnermut, sunngiffimmut ataatsimiititaliaq kiisami tassa naapitsissaassuugut Qaqortumi, kinguarteqattaarlugu kiisami taanna piviusunngortussanngorpoq, naak aallarsinnaanngikkaluarluta uagut angutitsiarluta maanna ataatsimiittarfikkoorluta peqataanissarput ilimanarpoq. Tassa taanna qangali eqqartortarnikuugatsigit sukkuunaanni suleqatigiissinnaasugut, meeraqerivininngaanniit utoqqarnut. Suliagut sammisagut assigiinnermik. Taamaammat qilanaarnarpoq taanna aamma naapilluta eqqartueqatigiit sukkuuna suleqatigiissinnaanitsinnut siunissamilu tikkuussimi ingerlanissatsinnut naammassaqarnissaa ilimanaqaaq, taanna qilanaarivarput. Taava aamma ukiut manna Narsamiisap sapaatip akunnitsinni tassa maajip aallartilaarneraninngaanniit arfernganinngaanniit sapaatip akunnit maaniissaat. Sapaatip akunniinngitsoq. Maajip aallartilaarnerani missingersuutit siullermeerlugit maani ataatsimiititaliaq Narsamiikkumaarpoq. Siornatigut illoqarfinni allaniittarpoq Nanortalikkut Qaqortukkut, ukiut manna Narsamiisoq. Tassani iluatsillugu aamma soorunami innuttap aamma naapitsissaassavarput. Taakku soorunami aamma pitsaaliit annertooq suleqatigiissigalugulu ingerlanissatsinnullu, assavisaalli suleqatigiit immersortilluta innuttaqatitsinni neriuutiginaqaaq taanna peqataaffigilluarneqarumaartoq. Tassunga aamma atatillugu soorunami utoqqartagut Narsami innarluutilittagut aamma naapinnissaa siunnerfiup aamma ukiut manna annertuumik utoqqaat innarluutilillu sammisissagatsigu soorunami sammisassaniattut, taakku aamma qilanaarnarpoq. Ja, taava Nanortalimmi allaffissuaq tassa nalunngilarput naammassinikuuvoq. Taakku tassa isumaginnittoqarfimmi pinaveersaartitsinerlu nuuttussaassapput. Aamma Nanortalimmi iluaallassaqaaq iserfik ataasinngorluni sullissineq kiffartuussineq sukkaneq pitsaasoq Narsamitullu Qaqortumitullu ingerlatilernissaa aamma ilimanarpoq. Tassa 2024 aamma avataani tassa ikiorneqaqqippugut, suli aamma maaniipput. Aamma pisariaqartitsineq aallaavigalugu aamma tassa taakku atorparput, atorfiit inittaligassat suli arlaqarmata taamaasilluta avataani ikiorneqarnissagut taanna suli pisariaqarami. Annertunerusumik isumaginninnermik pinaveersaartitsinermik Ataatsimiititaliaminngaanniit soqarpallaanngilanga siuliani qaammat qaangiuppoq. Saqqummiussinikuugama immaqa tullissaani saqqummiussinerumaarpunga. Tamaani killeqarpoq, qujanaq. Yes, qujanaq Sofia Olsenimut. Taava massakkut inerisaanermik ingerlatsivik siulittaasuat Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Inerisaanermik ingerlatsivimmi atorfilittat taamatuttaarlu aamma qinikkat angusaannut tunngatillugu saqqummiussissuunga. Ingerlatsivimmi aqutsisoqatigiit maanna tamakkerput. Ataqatigiissaarineq ersarissoq aallartinneqarpoq. Kommune Kujallermi illoqarfinni atuarfiini pisortaqartitsineq maajip aallaqqaataani tamakkiisunngortussanngorpoq. Tamanna inerisaanermik ingerlatsivimmi nuannaarutigisorujussuuarput. Unammillernartumik assigiinngissutaartunik atuarfeqarfinni pisortaqarsinnaanikuunnginnerput ilungersuutiginikuuarput, tamannalu iluatsimmat maannakkut qujamasuutigisorujussuuarput, atorfinittullu tamaasa maannakkut oqaatiginngikkaluarlugit pilluaqqorujussuarpakka sulilluarnissaannillu aamma kissaallugit. Inerisaanermik ingerlatsivimmi pisortat atorfilittat allat peqatigalugit Qallunaat Nunaanni angalanikuupput, ilaatigut Qallunaat Nunaanni illoqarfiit ikinngutigisat Roskilde, Aarhusi, Gladsaxe pulaarlugit, suleqatigiissutit nutarterlugit aallartinneqarput. Inerisaanermik ingerlatsivimmi nuannaarutigingaarlugu Nanortalimmi meeqqeriviliornissaq taanna oqariartuutigineqartoq assut iluatsilluarnissaa kissaatigivarput, qinigaaffinnik arlariinnik tamanna anguneqarnikuunngimmat angitserneqarnissaa assut uagut aamma kissaatigivarput, neriuutigingaarlugu ukioq 2025 meeqqeriviunut taasa sananeqarnera naammassinissaa. Attatiinnarneqarsinnaassasoq naak unammillernartunik teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsiviup siulittaasuata oqariartornera tusaagaluarlugu. Avatangiisinut ingerlatsivik suleqatigalugu meeqqerivinnut atuarfinnullu iluarsartuussassat pilersaarusiorlugu aallartippagut. Qulakkeerusullugu iluarsartuussassat ukioq 2024 naammassineqassasut, uani bloktilskud eqqartorneqarpoq 12 million sinnilaarlugit. Tamannalu qulakkeerniarlugu ataatsimiititaliap akimorluta naapinniarpugut taavalu pilersaarusiorniarlugu. Piffissaq iluatsillugu oqaatigissavara Kommune Kujallermi ajoraluartumik piffinnik assigiinngitsunik annertuumik oqummi eqqugaasoqarnikuuvoq. Tamakkulu ataatsimiititaliatsinni aamma aaqqiviginiarlugu iliuuseqarpugut. Kommune Kujallermi illoqarfiup atuarfiup siulersuisuini ataatsimeeqateqarneq eqqaavara marsip aappaani ingerlanneqarnikuusoq. Ataatsimeeqatigiinni tassani Teamsikkut naapiffiuvoq, Qaqortormiit tamaani byrådsalimi naapippugut, Narsarmiit Nanortalimmiillu atuarfiit pisortaanni tassani najuuffigineqarpoq. Ataatsimeeqatigiinneq iluatsilluarpoq, aprilimi nunaqarfinni atuarfiup siulersuisuini ataatsimeeqateqarnissaq ingerlanneqassooq. Ilanngullugu ilisimatitsissutigissavarput atuarfiit siulersuisuisa ataatsimoornissaat periarfissarsioratsigu, tassa imaappoq. Tamavimmik najuullutik immitsinnut isigisinnaalluta pingaaruteqarmat atuarfinnut tunngatillugu oqaloqatiginissaat. Aamma ilaasortaqatitsinnut taanna oqariartuutigineqarpoq akisussaaffiit assigiinngissutaartut soorlu atuarfiit siulersuisuini aamma akisussaaffigineqarput, ataatsimoorlutalu suleqatigiikkatta qinikkatullu aamma uagut immersuisinnaanerput tassuuna aqqutissiuulluarneqarsinnaasammat. Taamaammat pingaaruteqarpoq naapinnissarput, katerinissarput, qanimullu peqatigiilluta eqqartuinissarput iliuuseqaqatigiillutalu. Meeqqat atuarfianni atuartunik immikkut aaqqissuussiniarnermut atatillugu Qaqortumi suliffeqarfiit arfininngormat 16. marts 2024 naapisinneqarput, ingerlatsivimmi pisortamit meeqqallu atuarfiannullu aqutsisumik najuuffigineqarpoq. Tassani naapinneqarpoq suliffeqarfiit 12-it peqataapput oqallilluarfigisaanik. Kommune Kujallermi alimasissumik atuartitsineq iluatsilluarnera aallaavigalugu takussutissiaq video maanna saqqummernikuuvoq, tamannalu nittartakkami takuneqarsinnaavoq. Ukioq manna 2024-mi Kommune Kujallermi qulequttat arfinillit sammisussaavagut. Qulequtaq siulleq nipilersorneq erinarsornerlu illoqarfinni pingasuni iluatsittumik ingerlanneqarpoq. Qulequttap aappaa marts-aprilimi ingerlanneqartussaq qulequtaralugu Aalasa ullumikkut Qaqortumi aallartilluarpoq. Meeqqeriviit atuarfiit ilinniarfeqarfiit suliffeqarfiit allallu peqataaffigigaat, assut Tikkilip Kleistip aaqqissuutagaa assigiinngisitaartut unalu qulequtaq atorluarlugu qinnuteqarfigisaqattaarnera iluatsilluarpasippoq. Tamannalu aamma kaammattuutigerusunnarpoq illoqarfinni nunaqarfinnilu allani sammisassaqartitsinermi ingerlassassaqarniarnerni aaqqissuussassanik assigiinngisitaartunik imigassartaqanngitsunik aaqqissuussinerni qinnuteqarfigineqarsinnaasoq kaammattuutigerusuppara arlaannik susassaqartitserusuttunut qinnuteqaqqullugit. Taakkuupput saqqummiukkumasakka, qilanaarpugullu inunnut isumaginninnermi ingerlatsiviup arfininngorpat akimorluta ataatsimeeqatiginissaanut. Ja, taakkuupput. Yes, qujanaq, Margrethe. Apeqquteqartoqarniarpoq, Bibi Kielsen, takanna. Imaattoq. Uanga tupannarilaarlugu paasiakka apeqqutigerusullugu ilumoornersoq. Uagut paasitinneqarnikuunnginnatta ataatsimiititaliami. Tasersuup Atuarfiani bibliotek atorunnaarsinneqarnissaa ilumoornersoq. Atuakkanik atorniartarfik. Meeqqat atuarfianni ikani atuakkanik atorniartarfik matulersoq. Uagut paasitinneqarnikuunnginnatta taama paaserusukkakku isumaqarama atuarfiit tamarmik pinngitsoornatik bibliotekeqartussaasut. Tassa. Katsi akisinnaagukku takanna. Tassa meeqqat atuarfianni bibliotekinut tunngasut matuniarneqanngillat, taamaallaat inissisimaffia allamut nuunniarneqarpoq. Folkebiblioteki atuakkanullu atorniartarfiit atuarfiup ataaniit ataatsimut ingerlalernissaat siunnerfiuvoq. Kisianni taakkua eqqartoqqitassaapput suli tamakkiisumik timitalernissaat pilersaarusiorlugit naammassineqanngillat. Qujanaq. Bibi. Aamma taava una ernumanartillugu aamma oqaatigerusullugu, atuarfimmi pulaarami ippassaanikkut tassa sulianik tunngatillugu taava ilinniartitsisunut assigiinngitsunut oqaloqateqarluta. Aningaasarpassuasiit nalunngilara qarasaasianik tunngatillugu aningaasaliissutigineqartarput. Kisianni aamma ernumanarpoq paasillugu qarasaasianik tunngasuni atuartitsinermi qarasaasiani qanoq ajortigisumik inissisimanerani. Aamma itinerusumik eqqartoqqinnikuunnginnatsigu. Qarasaasiaq atorsinnaanngitsunik, siunnersorteqanngitsunik, piffissivisa atorlugu qarasaasiani iluarsiiniarneq atuartitsinermut atugassanngorlugit aaqqiiniarnerit attaveqaraluaraangamik ilinniartitsisut akineqassanatik. Pissutsit taama inneq uanga tassami. Tupannarigakku uagullu tusartinneqarnikuunatik pissutsit taakkuninnga aatsaat uanga taakkuninnga pulaarnikkut taanna paasillugu. Taamaattumik arlaatigut tamanna ilisimaneqarpoq aamma qanoq pilersaaruteqarfigineqarpa iluarsiissutissat pillugit. Qarasaasiaq pingaartinneqartorujussuuvoq aningaasarpassuasiit atorlugit aamma qarasaasialersuisoqarnikuuvoq, kisianni maannakkut paasillugu ilinniartitsisunut atugassarittaasunik pitsaanngilluinnaqqissaartunik atuartitsinermiliineq atorneqarsinnaanngitsoq. Margrethe, akisinnaavit? Qujanaq. Siulersuisut, atuarfinni siulersuisut naapisinneqarnerani ilaatigut tamanna aamma qaqilerneqarpoq. Innuttaasunullu aamma ataatsimiisitsinerni aamma tamanna qaqilerneqarnikuulluni ataatsimiititaliamilu suli kingorna ataatsimiinnikuunnginnatta aamma tamanna eqqartortussaassavarput. Tulliani ataatsimiinnissatsinni aprilimi. Tassa ataatsimiititaliami eqqartugassaqqippaluppoq. Ataatsimiititaliami eqqartorniarsigit. Ja, kisianni qinigaagatta innuttaasut sinnerlugit ila qinigaavugut, taamaattumik aamma qinikkat sinnerlugit aamma ima qinersisartut sinnerlugit maani issiavugut, qinersisartullu apeqqutigisartagaanni aamma ataqqisissaagatsigit taavalu aamma pimoorussillutik sulinerput takutitsissaagatsigit, taamaattumik apeqqutit taakkua apersuutigivakka. Taava aamma una paasisara. Nalunngilarput maannakkut oqumut eqqigaanni pissutigalugu sumiiffiit assigiinngitsut nussorneqarnikuupput. Meeqqat atuartinneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, ilikkartinneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni maannakkut pissutsit imaapput, meeqqat atuarfiat, Tasersuup Atuarfiat, meeqqeriviugallarpoq, sisitaakaniippoq, aamma maannakkut misimut tunngatillugu, aamma misitaakkut inissikkallarneqarnissaa, aamma paasinarpoq. Tassa paasisama ilagivaat, kisianni aamma paasitinneqarnikuunngilanga, aatsaat alla aqqutigalugu paasigakku. Tamatta taakku ilumoornersut aamma paaserusukkakkit. Isumaqarami ilungersornartumik suliffik, meeqqat atuarfiat ilungersornartumik maannakkut inissisimavoq, ilinniartitsisut pitsaanngitsumik atugassaqartinneqarput, sulinikkut, taavalu aamma lokalinut atuvinikkut aamma ilungersornartorsiorput. Kissaatigineqarpoq, atuarfik ilinniartitsisunut uterteqqinneqassasoq. Arlaatigut eqqarsarteqannginnerput tassami. Eqqarsarteqarsinnaannginnami allamik inissiisoqarsinnaasoq. Suut tamarmik atuarfimmi Tasersuup Atuarfianut inissitsernagit. Kissaatigineqarmat tamanna. Isumaqarpunga tamakkununnga tunngasut ataatsimiititaliani suliassaasut. Uanga naluara illit akissutissaqarnersut massakkut. Akissutissaqarpunga. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani akisussaaffillu assigiinngissutaat taakku ilumoorpipput. Taava piffimmi matumani imaluunniit siuliani siulittaasuugallarnerup nalaani meeqqerivaqarfiit taakkua sisillu inissitsiterneqarnikuupput. Qujanartumillu maannakkut kommunalbestyrelsimi ilaasortatut tamavitta ataatsimiititaliamilu ilaasortatut kissaatiginikuuarput uagut qanoq, akisussaaqataaffigut soorunami kisianni aamma atuarfeqarfiit siulersuisuisa nipaasa tusartarnissaa kissaatigatsigu taamaammat naapillugit oqariartussutiginikuuaat marsimi tassani oqariartormata. Marsimi oqariartussutigivaat angajoqqaat siulersuisuisa tamakkua atugassat nuannarinagit. Taava aatsaannguaq aamma oqarfigivakkit ataatsimiinnissarput tullia pisussaasoq aprilimi. Taakkulu eqqartorneqarnikuusut, angunneqarnikuusut ilanngullugu aamma eqqartortussaassavagut. Tassa oqu ima aqqutigalugu nalunngilara meeqqeriviit taakku inissikkallarneqarnikuupput. Kisianni maannakkut pissutsit maani ima ippoq meeqqat atuarfianni suut tamarmik tatseqipput. Aamma misi aamma taakku inissikkallarneqarnissaat aamma tassami aalajangerneqarsimavoq, lokalit sumiinnissaa allaganngorlugu tassami titartaganngorlugu takuneqarsinnaalluni. Tatseqitsin immersoqqinnissaanut pississamisuunngilaq. Taanna oqaatigerusullugu aamma qinersisartut aamma kissaataa ataqqillugu taanna taamatut saqqummiussivunga imaanngimmat ataatsimiititaliami mateqqasumik qanoq ataatsimiittarput kisianni taassuma avataatigut kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerini aamma suliniutisut assigiinngitsut suliarilersaakkallu aamma saqqummiuttarnissaat pisariaqarmata maannakkut taakkuninnga saqqummiussivunga apeqqut ilungersornermata. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Ja, februar 27-ani siulittaasumut allagaqarnikuuvunga apeqquteqaammik. Upalunga Hansenip eqqarsaatigalugu Nanortalimmi meeqqeriviit atuarfeqarfiit assigiinngitsumik atugassaqartitsinerat atuisunut eqqarsaatigalugu. Taanna akissuteqarfigineqarnikuunngimmat akissutissaateqarnersoq aperilaarusukkaluarpara, tassa taamani Nanortallip avammut attaveerunnerani atatillugu meeqqeriviit matinneqaramik atuarfeqarfiillu ammatiinnarneqarlutik taakkua anitut, Upalunga Hansenip eqqarsaatigalugu sillimaniarnikkut aalajangersaavigineqarsimanersoq paasisaqarfigerusukkaluarpoq. Katja akissavaa? Ja, tassa inatsisit naapertorlugit meeqqeriveqarfimmi matusisinnaannginnatta, najoqqutassaqaratta, pisussaaffeqarfeqaratta, taamaammat taakku tunngavigalugit maannakkut ersarissumik ingerlatsivimmi aqutsisorput Rita meeqqeriveqarfiit suleqatigalugit upalungaarsimanissamut pilersaarutit ersarissaqqillugit suliarivaat. Taamaammat aamma taakkua angajoqqaanut ilisimatitsissutigineqarlutik ingerlaqqittussaajumaarput. Assinganik atuarfinni taamatut inissisimavugut, arlaatigut soorlu taamatut internetti uninnera tunngavigalugu matusiinnarsinnaaginnatta. Taavalu allatigut upalungaarsimanermut pilersaarutit ersarissut pigissagigut pingaarmat maannakkut taakkua suliarineqarlutik aallartereerput. Olsen, paasinarpa? Ja, tassa paasinarpoq soorunami. Kisianni saaffiginnissuteqaraanni qaammatinngulerpoq akineqarnangalu. Akineqalaartarsinnaagatta, pitsaasagaluarpoq. Margrethe? Aap, saaffiginnissut uannut taamatuttaarlu aamma ingerlatsivimmi pisortamut allagaqaatigineqarpoq. Akinnitsinni aamma allagaqaatit akissutigineqartut tassuunartaatut ingerlanneqartarput. Taamaammat ingerlatsivimmi pisortaminngaanniit tamanna akineqarnikuuvoq. Tullinnguut. Takusinnaannginnakku. Tullinnguulluni nappaavoq Kimmi. Akissuteq ingerlateqqinneqartoq. Qujanaq, uangattaaq aamma akissuteqarfigineqarneq ajarama pingajussaat kiisa aperilerpunga. Maajimi ingerlatsiviup ataatsimiititaliani, ataatsimiititaliap siuliani apeqquteqaatiga atorneqartussaq oqaatigineqarpoq. Uani eqqaaneqarpoq. Oqarfiit ikinnguttai. Norsk Jernbane uani ikinngutigigatsigu. Taava aningaasat Kimmi, kipisaqattaangaaruit paasisinnaanngilakkit. Uanga isikkoqarpoq aamma allanngorami. Iluarsiva? Misilikkuk. Misileqqikkuk. Nipaqarpa? Hallo? Hallo? Nipeqarputit, misileqqikkuk. Aa, ja. Uanga aamma akissutissanut utaqqisaraluarama kiisa pingajussaa aperilerpunga. Kingullermi apeqquteqarama, februar naalersoq ataatsimiititaliaq, inarisaanermut ataatsimiititaliaq eqqartussallugu uani apuussiffigineqarpoq. Kisianni suli apuussiffigineqanngilanga, uani pivara aningaasat Roskildemut qinnuteqarnikuusimagunartut. Ujartuiffiginikuugakkit. Suli akissuteqarfigineqarnikuunngilanga aamma sumi aalajangiikkamilluunniit paasitinneqarnikuunngilanga, taanna siullertut qanoq inissisimanaava paaseqqaarusuppara. Katji? Ja, tassa tassani suliaq maannakkut Nanortaliup Atuarfiup pisortaanut ingerlateqqinnikuugatsigit, taavalu fagchefit tamattaliip suliaq ingerlappaa. Piaartumik ilinnut allaaqarnissaanut qinnivigissavara. Suliap paasisassat assigiinngitsut aningaasat inissinneqartussat missingersuummut ersarinngitsumut, ersarinngitsumik takussutissaammata taakkua misissuinerit ingerlaqqaartariaqarmata. Kisianni tassa ajuusaarpunga toqqartumik akineqarsimannginnavit, tamanna isumagineqarnissaa isumagissavara. Qujan akissutinnut neriussuuvunga. Maja aappaanni Roskildemi ikaartussaapput illit isumaginiarneqartussaammata aamma. Aappaattut Nanortallip Atuarfiani allaffia taavalu ilinniartitsisut computereqarfiat aammalu atuartut inigisaat massakkut oqummi eqqugaanikoq, qanoq suliniuteqarfigineqarnera paasisorusinnaalaarpoq. Ilaatigut ilinnartitsisut nutaanikuusut eqqaanikuugamigit ingitserneqarnissaa oqaatigineqarsimasoq. Taanna ilumoornerpa? Katja, akissavaatit. Ja, una ingitserneqarnissaanut tunngasut uanga ilisimasaqanngilanga. Kisianni tassa kingullermik, tassa nalinginnaasumik marlunngorneq tallimanngornerlu fagchef naapeqatiginerani, ippassaq naapeqatiginerani taanna mattaliit nalunaaruteqarneq naapertorlugu. Maannakkut atuarfimmi iluarsartuussineq tassa april ingerlanerani naammassisussaapput. Ilinniartitsisut inaannut, iniminnut utereersimapput, suliat iluarsartuussassat naammassineqarput. Kisianni tassa una pisoqartaa allaffeqarfiginikoq taanna annertuumik oqukkami. Taanna suli teknikkeqarnermut suliaqartut peqatigalugit aatsaat naliliivigineqarluni aalajangiivigineqarnissaa suli tikinngilarput. Kisianni nalunngiinnarparput nalilersuititsinermi annertuumik oquttoq. Aammalu atorneqassappat immikkut aningaasartuuteqarluta suliarinera annertunerusumik inissisimaffigisassarissagatsigu nalilersuilluaqqaartariaqartugut. Tassa ilisimasara tassaniippoq, kisianni tassa sinneri atuartullu ilinniartitsisullu atugassarisai ajunngitsumik ingerlapput, pilersaarutit malillugit suliaq ingerlavoq. Qujanaq. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Saafi Niels, imaluunniit taanna angussara aatsaat uterfigeqqilaaginnarpoq, ujarlaraluarama tassa oqaraluarputit Saafi Niels apuutissoq, kisianni Saafi Nielsitiga akineqarsimaneranik takussutissamik nassaarsinnaannginnama, maannakkut attaveqaatiniikkatta tamatta sukkut takusassiarineqarsinnaappat uani siulittaasup takusinnaagakku ileqqumisaartertoq. Nassiunneqareersimasutut isikkoqartillugu pissusilersoriarmat assut paaserusuppara. Saafi Nielsitiga angunnikuusutut isikkoqanngimmat. Uanga taanna akisinnaanngilara. Ataatsimiittaliakkut akissavaatit. Yes. Taamaalilluta tassunga apeqquteqartussat Anders, suli nappaaqavit? Taamaalilluta taakku saqqummiussassat tassa taamaatipput. Uanga saqqummiussassakkut tullinnguutissavakka. Tassa nuannaarutigalugu massakkut oqaatigisinnaanngorparput ISG-mi pisortassami nassaarpugut, tassalu Miki Jensen, 36 ukiulik, tamanimiimmi ilisarisimaneqarluarpoq. Taanna qilanaaralugu suleqatiginissaa qilanaaralugu utaqqissavarput. Maajip aallaqqaataani atorfinitsitsissaassaaq. Taava kingullermik kommunalbestyrelseratta politikkikkut isummersoqatigiittarfimmi tassa Naalakkersuisut borgmesterillu tamarmik peqatigiiffigisaanni Ilulissani ataatsimiinnermi peqataanikuuvunga uagut Tinalu. Tassanilu siunnersuutigut ilaatigut pingasut nuannaarutigalugu oqaatigisoq tamarmik tusaaneqarlutik suliassatut ingerlateqqinneqartussanngormata. Tassalu nuna tamakkerlugu ikiaroornartumik akiuiniarneq susassaqarfiit akimorlutik suleqatigiinnerunissaanik imalik. Taanna Naalakkersuisut susassaqartut suliaminnut ilanngutsillugu ilanngutsippaat. Taavalu aappaattut angallatit nuannaariartaatit nunatsinni umiarsualivinnut talinngagaangamik akikitsuarakasimmik akiliillutik uninngasarnerat, inissamillu sivisuumik tigusisarnerat, saaffiginnissutigineqartut aallaavigalugit suliakkiissutigisimavoq aamma. Taanna taassumalu aamma suliarinissaanut inatsisit allannguisoqarnissaanik suliamik aamma aallartitsisoqassaaq. Taanna aamma nuannaarutissaavoq. Massakkut 100 kroner ataallugu ullorpassuit akiliillutik talinngasinnaasarami. Taava tassa pineqarpoq uani takornarissat nunatta avataaninngaanneersut, tingerlaataanalli imaluunniit luksuslinerit. Taava silaannaap allanngoriartornerani ukiut kingulliit nalaatakkagut aperujussuarnik imaluunniit sialussuarujussuarnerup kingunerisaani tassami nalaannerluttakkagut aallaavigalugit aammalu avannaani sikujumaartaartarnerata kingunerisaani inuussutissarsiutinik imaannaanngitsumik eqquisarnera aammalu massakkut ulluni makkunani atugarput uagut maani sikorsuit taamatut pakasaallutillusooq tikiaarujussuarlutik suna tamaat qerrilluni. Tamakkuninnga misigisaqartarnitsinnik piareersimanerinissarput arlaatigut iliuuseqartarnissanut, taavalu aamma Paris-aftalemi ilanngunnerput aallaavigalugu suliap ingerlaneranut aamma taakku pulatinneqarput. Siunissami tamakkuninnga aqqusaaqqaaraangatta iliuuseqartartussat piareersimanerullutik pisalernissaa neriuppunga angiumaaripput. Taava Narsarsuup sissiugaanut tunngatillugu Naalakkersuisut paasiniaaffigigatsigit akissutigivaat massakkut tassa suliarimmannittussarsiuussinissamut suliamik piareersaateqarlutik. Neriuppugullu aasaq manna tassa suliaralugu piareerumaartoq. Taava nakkaannerujussuaq eqqarsaatigalugu ulorianartorsiormat. Taava tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortat amerlanerit ilisimareermat massakkut Naviaja pillugu Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqarnikuuvugut. Naalakkersuisut oqariartuutigimmassuk Nuummi inissisimatinniarnagu. Taamaammat soqutiginninnerput apuunnikuuarput Naalakkersuisunut. Naalakkersuisut akissutaat tiginikuuarput, imaqarporlu oqartussaaffik Qallunaat Nunaat tigummiarmassuk oqallisigineqalerpoq taanna suliaq, qallunaat Naalakkersuisunut oqaloqatiginninnerminni saaffiginnissuterput ilanngullugu eqqartuiumaarlutik. Taanna aamma pissanganartussaasoq. Taava tassa ukioq manna mittarfiliorneq ukiuunerani uninnganikuulluni mittarfiliortut aallarteqqingajaluvissapput. Piareersarlutik aallartereerput maskiinat naatiminnik piareersaallutik. Taava tassunga atatillugu Naalakkersuisunut tassa saaffiginnissutiginikuusarput mittarfiit tallineqarsinnaaneranut tunngassuteqartoq. Akissutissamik suli ersarissumik pinngilagut, kisianni allakkatigut saaffiginneqqippugut. Taannalu suli akineqanngilaq. Taava Kommune Kujallermi tassa illoqarfinni pingasuni ikuallatseqalertillugu kalerrisaarutit makku toortakkat napparitiniitit ikilisarujussuarnikuuarput, taanna siornali suliaq ingerlapparput, una ilisimatitsissutaaneruvoq. Tassa illoqarfitsinni toortakkat tamakku kalerrisaarisi amerlasuut pinnguarineqaannarlutik atilernikuupput, pissutigalugu ikuallatseqartillugu amerlanerpaat telefonimininngaanniit ikiortissarsiortarmata. Taamaattumik eqqumaffigeqqunaqaaq nunaqqatittuni tamanut illoqarfinni tamani, taakku aappaluttut toortakkat piivillugit piiarneqanngillat, atapput suli, kisianni igalaavi aserorneqarsinnaanngitsunik taarsersornikut tassaapput atorsinnaanngitsut. Qatserisartut qularnanngilaq siunissami killiffigiumaarpaat tamakku piiarnissaat, piiartinneqarnissaat. Ja, taava angalasussaasuugut piffissami aggersumi, sapaatip akunnikkaarlugit Narsami Nanortalikkunni angalassuugut, taava aamma taassuma kingorna Qaqortumi aamma suliffeqarfinnik pulaaqattaarnerit allallu susassaqarfitsinnik pulaaqattaarnerit ingerlakkumaarparput 10-nalu. 10-nali. Sapaatip akunnera aallartinnerani aalisartut piniartullu maani Qaqortumi aggersarpakka, takusinnaagakku ima qanoq isikkoqartoq aammalu nipisanniarfissat qanillilermata. Narsarmiit ernumanarpallaanngitsumik immaqa inissisimapput suli. Nanortalimmiit aamma immaqa ajorpallaanngillat suli, kisianni tassa nalunartuaannarpoq sikusammiviusumut qanoq ileriarnissaa. Massakkut ullaaq aalisartut piniartut maani saaffigivaanga. Uku siku maani eqqatsinniit sikorsuit taakku siulliit qerrussornikorujussuupput, tassa tiggisimapput tamarmik, angallaviinngilaq angaltinut, piniartut aalisartullu angaltaanut. Taamaammat Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqarpugut Arktisk Kommando piumaffigisinnaaneraat maani Kujataani eqqatsinni, siku eqqatsinniit ingerlaarfigisinnaaneraat pissutigalugu anerlileraluarpalluunniit taama tiggusimatigisut anillangaarnavianngimmata. Taava sapaatip akunnera tulliani anerlilertussarpasimmat neriulluta angallavigineqarsinnaajumaartut maani kangerlupput, taamaalillutik niggilerpat anillanniassammata sikut. Yes, tassa taakkuupput, aamma ataatsimiinnerput ungasinnginnami kingullermik, taamaammat ilisimatitsissutissakka annertunngillat. Neriuinnarpunga suanniarneq aallartilerpat sikorsuit aamma annertuut tassami. Taama uuminartigissanngitsoq. Yes. Apeqqutissaqartoqarpasinngimmat taamaalilluta oqaluuserisassat kingullersaanut ingerlasinnaasuugut tassalu tamalaanut. Tamalaani peqartoqarnerluni Simonsen. Taava immaqa ataavinnaq oqalunninni pisimassa-galuarpoq. Tassa qujanaqaaq kiisami ISG pisortartaqaaq. Aammalu uagutsinnut tamatsinnut assut nuannertusarlugu maani pikkorissuutit ilaat maani angerlarluni suliartilersoq. Neriulluarfigeqaarput aamma nerioqaagut maannakkut aquttugisatta qanimut suleqatigilluarlugit suli ingerlaqatigissagaat inuussutissarsiornikkut inerisaaneq pisissaminnik ingerlasariaqarpoq nunat kujaterpiaani periarfissagut atorluarlugit. Taamaammat ISG pilersinneqarnikuunermini anersaava neriuppunga atorluarlugu inuussutissarsiornermi inerisaanerit ingerlateqqinneqassasoq. Taamatut taava oqalaariarlunga taava soorunami aamma oqassuunga, Nanortalimmiunut oqalaarusuppunga tassa uanga isumaqaavippunga uani taasititsinissamut aalajangernissamut oqallinnermi oqariartuutigut ersarissorujorujussuusut tassalu innuttaasut ilissi Nanortalimmiit pillusi misissuinerit ingerlanneqarnissaat kingunissaasunik pisariaqartoq. Taama pingaaruteqartigisumik aalajangernissamut. Uani tupigusulaarpunga Facebookimi ingerlaat. Allaanngilaq akeqqersimaarfigineqarnissatsinnut iliortoqarnissaa ujartorneqaannavissoq. Ajunnginnerpaaruni ujartorniaripput kommunalbestyrelsimi akisussaaffeqaratta. Maannakkut saqqummiunneqarpugut kinguarsaaniarput, kinguarsaasut tassa kommentarit kusanaatukuluup ersertareerput. Uagut ataqqinninngilluinnaqqissaartugut Nanortalimmiunut. Naamik. Ataqqinnikkatta Nanortalimmiunut ajunnginnerpaamik kingunilimmik taasitinneqarniassagassi uani kommunalbestyrelsimi oqallittareerluta aalajangerpugut. Neriuppunga taanna paasissagissi, Nanortalimmi tusarnaartusi tamassi. Qujanaq. Qujanaq. Anders Olsen. Tassa Facebookimi ikkuppara, uanga isumaga isertuutinngisara, oqallinnitsinni kinguarsaasoqarniarnerani isumaq oqaasinngorlugu annippara. Aamma naqatanngorlugu maannakkut nuisippara. Taanna allanngortissinnaanngilara uanga. Isumannera tassaniippoq. Taamaattumik taamatut aniittut. Uanga isumaqarpunga pissutsit piviusut anninneqartariaqalersoq. Nanortalimmiit sakkortuumik qisuariaateqarnerat ilaatigut aamma toqqammaveqarpoq. Kommune Kujalliit pilersinneqarnissaa sioqqullugu atugassaqartitaasissanik atsiukkat, qanoq Kommune Kujalliit ingerlanneqarnissaannut tunngasut. Ukiorluinnarli ingerlalersimaneq. Ilaatigut aamma illit peqataaffigisatit uangalu aaqqinneqartariaqarmata. Taamaattumik uanga aliasuutiginngilara aamma kanngusuutiginngilara Facebookimi ikkutara. Isiginnaarnera taannaavoq oqaasinngoreerpara aamma allanngortissinnaanngilara. Qujanaq. Ja. Simon. Ja. Uanga aamma isumaga oqaatigiinnarpara. Kamassarinngilanga. Aamma erseqqissaatigissavara, ja, aalajangersorneqarsimasut ilanngullugu immaqa misissorneqarsinnaapput misissuisussanit. Aamma saqqummiunneqarlutik. Tassa pitsaaneriinnassooq suna tamarmi qulaajarneqarpat paasitinneqaruttalu eqqortumik, tassa ajornerinngilaq. Aamma kamassarisoqanngilaq. Ja, Bibi. Nå, Anders Olsenimut oqaatigisaa, imminut aamma akisussaaqataasimallugu ukiuni arlalinni kommunalbestyrelsimi ilaasortaamik. Taamaattumik aamma Nanortalimmi pissutsit maannakkut pitsaanngitsut isigalugit, tassami kommunerujussuarminngaanniit avissaarniarnermik kissaateqarnera. Ugguunaatut nuannarivara akisussaaffimmi tigusigami nammineq aamma ukiuni taakkunani aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimalluni. Qujanaq kukkussutigut takusinnaasaratsigit, qujanarlu aamma illit nammineerlutit amigartumik immaqa asikiaq, kukkussutigisimasatit immaqa suliarisimasinnaasagaluatit taavalu ullumikkut killiffimmi immaqa pitsaanerusumik aamma killiffeqartitsimasinnaagaluarnerit akisussaaffik tigullugu oqaravit, illit aamma ilaasortaagut aamma tassani suliarinngitsoorsimallugit. Taamaattumik akisussaaffimmik tigusarneq pitsaasuuvoq aamma tamatta kommunalbestyrelsimi ilaasortaagatta siunnersuuteqartarpugut anguniagassanik suliassanik taamaatissaagatta. Igiinnarluta ataatsimiikkiartartussaanngilagut oqaluuserisassat piareersimasunut angaajartorluta immaqaluunniit allatut. Naamik, suliniutissanik suliaqariartorluta kommunalbestyrelsimi qineqqusaartarpugut aamma udvalgini ilaasortaasarpugut. Tassa taamatut aatsaat suligutta kommuni aatsaat pitsaasooq imaanngitsoq allat oqarsiillutik utaqqillutik namminneq misissuinata. Qujanaqulooq akisussaaffimmik tigusigavit. Ja, Anders naggamik. Tassa akisussaaffimmik tigummiaqataaneruvoq isertuutinngisaannarpara. Aamma imaanngilaq maannakkut aatsaat nassuerutigalugu pisinga. Taamatut sulisoqarsinnaanngilaq. Innuttaasut erseqqissumik nammineq oqariartuuteqarput, atsiornermik tunniussaqarput, naamaleqaaq tassa. Uanga isumaqarpunga tassa taanna tusaanngitsigisagassarinngikkippput. Aamma alloriareerpugut, isummereerpugut, kingullermik qulequttamik tassani oqallinnitsinni uteqattaarpugut, adressilersuisoqarniarli, adressilersuisoqangaarmat kisianni adressilersuilerpunga. Taamaattumik Anders, tassa unitsittariaqarpakkit, eqqissillutit oqalussinnaasuugut pitsaanerugaluarpoq. Eqqissillunga oqaluppunga, ajunngilaq. Kisianni tassa taanna isumaqarpunga qanoq torersumik ingerlariaqqinnissaanut tamatta peqataavugut, aamma oqallinnernut oqaatigisakka saqqummiuppakka, allatut oqallinnernut aamma saqqumminngilanga. Aamma qujanaqaaq oqarpallammat ajortusaariniitit nipillit. Uanga ajortusaariniitinik siunnertaqanngilanga naamerluinnaq. Ersersiinnarpara amerlanerussuteqartut upernaaq manna aasartinnagu taasititsinissaq naaggaarpaat, aap tunngavilersorpusi. Kisianni uanga aamma aasaq upernaaq manna taasititsisariaqarnerani sooq isumaqarnerata aamma annissoreerpara. Taamaattumik nutaarsiassaanngilaq. Tassa nassuerutigissavara uanga aamma Facebookimi ikkussat takivara. Aamma isumaqarpunga, qinikkatut inissisimanitsinni qanittut oqallitsitsinerit itsit pitsaasuunissaanut akisussaaffeqartugut tamatta. Uggorilaarparalu ilaatigut oqaatsit atikkatta tassani taamatut saqqummi suli ataatsimiinnerlugu naammassinngitsoq oqallinneq pitsaanngitsoq ajoraluartumik aallartippoq. Massakkut unitsissavara taanna tassa ataatsimiinneq ullumikkut naammassisariaqarparput taamaatillugu. Qujanarlu ataatsimiinnernut. Qujanaq ullumikkut.